Shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? ʻA e fakamālō. think of how you kept me and cared for me each day. You have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh, so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. When I think of how you kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh, so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. ʻA hoʻo moʻui ko e faitotonu. ʻA hoʻo poto, hoʻo ngāue lelei. ʻA hoʻo fakafonu ʻi he kelesi. ʻEiki, hoʻo meʻa totonu ʻoku ou fakafetaʻi. ʻA hoʻo moʻui ko e faitotonu. ʻA hoʻo poto, hoʻo ngāue lelei. ʻA hoʻo fakafonu ʻi he kelesi. ʻEiki, hoʻo meʻa kotoa ʻoku ou fakafetaʻi. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything, I am thankful. God, in everything, I am thankful. God, in everything, I am thankful. He became sin who knew no sin, that we might become his righteousness. He humbled himself and carried the cross. Love so amazing. Love so amazing. Jesus Messiah, name above all names, blessed Redeemer, mei he fuʻu ngāue. All of my trust is in Jesus, my faithful friend. Now I am born again, all because of Him. All of my guilt erased, all because He took my place. I am alive today, all because of Him. I still believe. Oh, I still believe. I will trust my Father's plan. Yes, my heart is in His hands. I still believe. All of my trust is in Jesus, my faithful friend. Now I am born again, all because of Him. All of my guilt erased, all because He took my place. I am alive today, all because of Him. I am alive today, all because of Him. I am alive today, all because of Look what God. God woke me up this morning with blessings untold, a precious, loving family, and a house that we call home. The promise of eternal life because of Calvary. The peace is set within my heart since the day that He saved me. Look what God has done. I stand amazed and think of His love. I don't deserve it. There's no way I could earn He answered prayers I prayed for years. Never once has he failed me. He made a way when all I saw was impossibility. My heart bows in worship. My lips sing his praise. We will choose to serve the Lord for the rest of our days. Look what God has done. I stand amazed and think of his love. I don't deserve it. There's no way I could earn it. Eternity's not long enough to thank God for all he has done. He saved me, he gave me a new song to sing. He knows me, he holds me in the shelter of his wings. He's coming to get me. His promise he will keep. And I stand in his presence, my song will repeat. Look what God has done. I stand amazed and think of his love. I don't deserve it. There's no way I could earn it. Eternity's not long enough to thank God for all he has done. Thank God for all he has Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu heni ki he tangataʻeiki palesiteni, kau maʻu lotu. Kole pē ke u fakamalumalu atu. Tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Kae ʻatā kiate au ʻi he efiafi ni, ke u hanga ʻo fakafofongaʻi atu ha talitali lelei, talitali loto māfana ʻi he laumālie kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Tau aʻu mai eni ki he efiafi hono nima ʻo e uike fakaʻosi e polokalama ko eni. Toe pē ʻetau efiafi ʻe taha. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia, pea mo e loto fiefia moʻoni ʻi hoʻomou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama naʻe kamata mai he uike kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he uike ko eni. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke u hanga ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni ka ko e tangata lea ia ʻo e pō ko eni. Kau mai siasi. Ha talitali lelei ki he kau tangata, kau mai kau fefine kotoa pē kuo nau fili ke nau fou atu he vai papitaiso. Pehē foki ʻa e talitali lelei heni ki he kau ʻaʻahi kotoa pē tau kau fakataha. Tuku homou taimi ka mou fili ke mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOatu heni e talitali lelei ki he kau ʻōfisa ko ia pea mei he Potungāue Moʻui. Mou kiʻi kau mai ʻi hono vahevahe ʻo e mahuʻinga e moʻui lelei kiate kitautolu. ʻOatu heni e talitali lelei ki he fakamafola lea. Pea mo e ʻatā ʻi hono fakaaʻu atu ʻi he letiō kae ʻumaʻā e ʻatā ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni. ʻOatu foki heni e talitali lelei ki he kau hiva ko ia pea mei Malapō. Nau kau mai ʻi he efiafi ni ke tau kau fakataha he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Pehē foki e talitali lelei kia Kaua, kau mai kau tangata kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi ʻetau ngaahi meʻalea ʻoku tokoni ki hono fakamafola atu e polokalama ko eni. ʻOatu heni e talitali lelei ki he siasi, mo kei kau mai ki heʻetau kaungā poupou ʻi hono fakahoko ʻetau polokalama. Pehē foki e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ʻi he letiō ki he polokalama. Pea pehē foki he ope, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻi hoʻomou kau mai ke tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he fanongo ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻetau lotu pē mo ʻetau fakatauange, hoko ʻa e malanga ʻo e pō ko eni ko ha tāpuaki ia ki heʻetau ngaahi moʻui. Pea tau foki pē mei heni ʻoku fonu mahuohua ʻetau ngaahi sisipu. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou fakaafeʻi heni e kau hiva ke nau hanga mai ʻetau pōpoaki hiva ʻuluaki. Ka hili ko ia, kole pē ke nau meʻa pē ʻi muʻa hē pea te u fai haʻatau lotu pea tau toki hoko atu. Mālō. Ne u pehē ʻe au, ko kau he lau, koeʻuhi ko e koloa ʻoku ou maʻu, ʻafungi e moʻui he matelie, ʻoua ʻe tuku ange au ʻEiki naʻa ku hē. ʻE ʻikai lava ke u ʻalu tokotaha, faingataʻa ʻa e fononga na, tokoni mai Sīsū, lava ke u ikuna. ʻEiki ala mai ʻo taki hoku nima. Ne u fakakaukau te u lava noa pē ke u fai tokotaha ʻa ʻene ngāue, ka ngalo ʻia au hoku ngataʻanga. ʻEiki ala mai ʻo taki. Kuikui e fofonga tau pē pea te u taki muʻa ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe pē ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona naʻa ke fakatupu ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai. ʻA e ʻAfiona ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa hono kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻata ʻo e feliliuaki he taimi hono kotoa pē. Talanoa pē ki ai hoʻo folofola, ʻoku ke tatau pē ʻi he ʻaneafi, ke tatau pē ʻi he lolotonga, pea aʻu ki he ngataʻanga ʻo e maama ʻoku mau ʻi ai. ʻI he efiafi ni ʻoku mau fiefia ke ʻoatu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō lahi ki he ʻAfiona. ʻI he faingamālie ʻo e moʻui kuo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu, ʻoku mau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e tēniti ko eni. Mau fakamālō ʻe Tamai, mau ʻilo ko e hala fononga naʻe ʻikai mamaʻo e faingataʻa. Ka ko ʻemau aʻusia lelei ʻa e efiafi ni, ko e kelesi pea mo e ʻofa maʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ni ʻe Tamai ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko e fakafaingamālieʻi ʻa e efiafi ko eni koeʻuhi ko e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko e fakalaolao ʻa natula, kae malava ke fakakakato ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo e palani kotoa pē koeʻuhi ko e polokalama ko eni. Mau fakamālō atu ʻe Tamai, koeʻuhi ko hoʻo tuku ke mau kau fakataha ʻoku mau hanga hake he houa ko eni ʻe Tamai, ʻafio mai ko hoʻo tamaioʻeiki ē. ʻAmanaki ke ne lea ʻi hoʻo folofola ʻi he efiafi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau lotu pē ʻo kole, Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻele mai. Nofoʻia ʻene moʻui, hoko ʻa e folofola te mau fanongo ki ai ʻi he efiafi ni. Tuku muʻa ʻe Tamai ke ke hanga ʻo fakaava homau loto, ke hoko ia ko e fā ʻo e kongokelekele. Folofola te mau fanongo ki ai, tuku ke moʻui ia ʻi homau loto. Toli ia ke moʻui taʻengata pea ʻoku mau fakamālō atu ai. ʻI he houa ko eni Tamai ʻoku mau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e fehālaaki pea mo e tōnounou kotoa pē ʻoku mau situʻa pē mei ai. ʻAfio mai ʻe Tamai ʻi he toenga e polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOku mau fakaafeʻi pē ke tau kei kau fakataha pē mo e ʻAfiona. Kinautolu ʻe Tamai kuo fai ʻa e fili ke nau fou atu e vai ʻo e papitaiso. Mau ʻilo ʻoku ʻikai ke nofonoa e fili he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau lotu ʻe Tamai ʻo kole hoʻo tokoni ke ke hanga ʻo fakalototoʻaʻi kinautolu, ke hoko e fili ʻoku nau fai ʻoku fiefia ai ʻa hēvani. Tokoni mai ʻe Tamai, toenga ngaahi fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tonu mo kau ke hū atu ki ai ʻemau lotu ʻi he efiafi ni. ʻOku mau kole ke fakakakato mai pē ʻe he ʻAfiona. Mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e faingamālie ko eni, ko e taimi eni ki he polokalama ko ia ʻa e Moʻui Lelei. Pea te u tuku ange leva ia kia Nancy ke ne hoko atu e polokalama ko ia, mālō. Mālō ʻaupito pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu naʻe ʻosi aʻu fakahoko kimuʻa ni, kae ʻatā moʻoku ke fai e kiʻi fakatalatalanoa ko eni ke tokangaʻi kina ko e moʻui lelei ko ia ʻa e ʻatamai pe ko e fakakaukau ʻi he efiafi ni. Naʻa tau ʻosi lave he uike kuo ʻosi e foʻi presentation ni, ko e efiafi ni ko e kiʻi foʻi vitiō nounou pē, fanga kiʻi founga matatali ʻe tokoni kia kitautolu, tuku hifo ʻa e kulukia fakakaukau, tokoni kia kitautolu, tokangaʻi kina e moʻui lelei ʻo hotau ʻatamai, pe ko ʻetau fakakaukau. Ko e kiʻi foʻi vitiō ia ʻe play atu he screen ʻi mui ke tau lave kotoa ki ai. Pea ko e kiʻi foʻi presentation ni pē ia ʻo e ʻaho ni ko e kiʻi foʻi vitiō, pea tuku atu leva ka ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe fiemaʻu ke fai ki ai ha talanoa fekauʻaki mo e moʻui lelei ʻa e ʻatamai. Mālō ʻaupito. Ki hono tokangaʻi kina ʻo e moʻui lelei fakaeʻatamai. ʻUluaki, toʻo ha taimi ke ke mālōlō lelei feʻunga. Hiki ho leʻo. hono tokangaekina ʻo e moʻui lelei fakaeʻatamai. ʻUluaki, toʻo ha taimi ke ke mālōlō lelei feʻunga. Ko hono ua, ko e ʻave ha taimi maʻa ho fāmili, pe ko e kaungā maheni, ke ke feohi fiefia ai mo kinautolu. Ko hono tolu, ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke ulukia e fakakaukau, ʻe tokoni e fanga kiʻi founga ko eni ke ne tuku hifo ki lalo e ulukia e fakakaukau, ke tokoni fakaeʻatamai kiate koe, pea tokoni fakaesino ke ne tuku hifo ki lalo e ulukia, kae ʻoua ʻe fakatupunga ngaahi mahaki fakaesino. ʻE toe tokoni, kapau kuo aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ke ongoʻi hake ʻi loto kuo langa ʻa e ongo ʻi ʻita, ke ke ngāueʻaki e kiʻi foʻi founga ko eni. Ko e taʻofi. Ta, taʻofi, A, afe ki he tafaʻaki ʻo mānava. O, ʻoua te ke lea pe te ke ala. F, fakakaukau lelei. I, ʻe ifo ange ke fai ha meʻa ʻe taha, ko ha ngāue kehe ai, ke tokoni kia koe ke tuku hifo ki lalo ʻa e ulukia e fakakaukau. ʻE ʻi ai mo e kiʻi founga ko eni, ko e kiʻi lotu, ke tokoni kia koe. ʻOku ou tui pē ʻoku takitaha ʻi ai pē ʻene fanga kiʻi lotu, kae tau tokoni atu eni kapau ʻoku ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu ko e kiʻi lotu eni ke ne ʻomi ʻa e nonga. Te u lau atu pē e kiʻi lotu pehē: ʻE hoku ʻOtua, ʻomi muʻa maʻaku ʻa e nonga, ke u tali ʻa ia ʻoku ʻikai malava ke u liliu, ha lototoʻa ke u liliu ʻa ia te u malava, mo ha poto fakapotopoto ke ʻaʻaku ʻa e malava ke fakafaikehekeheʻi. Ko e kiʻi founga fakaʻosi ko e meditasio, ʻoku anga pehē ni hono fakahoko. ʻUluaki, tangutu ki lalo. Kapau ʻoku ʻi ha feituʻu ʻoku ʻikai ke te hao ai pe te te malu, hangē ko eni ke te tangutu ʻo kuikui hoto fofonga, hūfanga he fakatapu. Pea te pau ke te ʻuluaki muʻomuʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea toki fakahoko e kiʻi foʻi founga ko eni. ʻA ia ko e tangutu pē ki lalo, kuikui ho fofonga, hūfanga he fakatapu, he ko e mata, ko e matapā ia ki he ʻatamai. Ko ʻete sio pē, pea ʻikai ke leva ke te tokanga kita ia ki he meʻa ʻoku fiemaʻu ke ʻave ki ai e tokanga. Kuikui hoto fofonga, pea te mānava lahi leva ki loto. Mānava lahi ki loto, ʻoua ʻe mānava ʻaki e fatafata, kae mānava ʻaki e kete, hūfanga he fakatapu. Ke te mihi lahi e ʻea ki loto, pea te tukuange māmālie ki tuʻa. Te fakatātā atu pē kiʻi foʻi founga. ʻA ia ko e tangutu ki lalo, kuikui fofonga, mānava lahi ki loto, tukuange māmālie ki tuʻa. Ko e meʻa mahuʻinga he kiʻi founga ko eni, ko e ʻave hoʻo tokanga ki hoʻo mānava. Taimi ko ē ʻoku hū ai e ʻea ki loto he ihu, hūfanga he fakatapu, pe ko e ngutu, kapau te ke mānava ʻaki ho ngutu, ʻo ke tukuange māmālie ko ē ki tuʻa. Te ke fakatokangaʻi lolotonga hoʻo fai e kiʻi foʻi founga mānava ko eni, kuo kamata ke ʻalu e tokanga ia ki ha meʻa kehe. Ko e natula nōmolo pē ia e fakakaukau. Kapau ʻoku patō ha meʻa he tafaʻaki, ʻe ngaʻunu ki ai e fakakaukau. ʻOku nōmolo pē ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke fakafoki mai e fakakaukau ki he foʻi tokanga ko ē ki hoʻo mānava. Mānava lahi e ʻea ki loto, tukuange māmālie ki tuʻa. Te ke lava fai e kiʻi foʻi founga ko eni ki he hā pē lōloa ko ē ʻoku te ke ala lava, pe ko e lōloa ko ē te ke ongoʻi ai ko ē kuo kamata ke haʻu e nonga mo e fiemālie. ʻE tokoni lahi e kiʻi foʻi founga mānava ke ne tuku hifo ki lalo e kulukia e fakakaukau, ʻo ne fakanonga fakaeʻatamai koe. Tokoni fakafoʻituitui eni naʻa ku lave ki ai. Tokoni fakaefāmili, toʻo ha taimi feʻunga ke feohi mo e fāmili, mo e ngaahi kaungāmeʻa. Tokoni fakaepolokalama fakaemoʻui lelei, ko e foʻu ha ngaahi tohi fakahinohino ki hono tokangaekina e kulukia e fakakaukau, mo hono tuku hifo e kulukia e fakakaukau ki ha tuʻunga ʻoku napangapanga mālie e moʻui lelei. Tokoni fakaekolo, ko hono ʻave, ko hono poupoua, pe ko hono fakaivia ange e ngaahi polokalama ʻi he kolo, fekauʻaki mo e moʻui lelei, ʻe pehē ki he moʻui lelei fakaeʻatamai, ʻoku lolotonga fakahoko mo fakalele atu ʻi he ngaahi ʻaho ni. Tokoni hono fā, ko hono foʻu ha ngaahi lao, pe ko ha ngaahi tuʻutuʻuni ngāue, ki hono tokangaekina e moʻui lelei fakaeʻatamai ʻo e kau ngāue ʻi he ngāueʻanga. Mālō ʻaupito, ko e kiʻi foʻi vitiō ia ko ē ki he tokangaekina ko ē moʻui lelei ko ē ʻatamai. Ko e meʻa pē ke tau kiʻi lave ko ē ki he kiʻi vitiō ko eni, manatuʻi ko e meditasio, ko e kiʻi foʻi founga mānava ia. Ngāueʻaki mo e kiʻi foʻi founga taʻofi, tokoni lahi ke tuku hifo ki lalo e ongo ko ē ʻita, tailiili, pe ko e puputuʻu. Pea ko e fakaʻosi leva ʻoku ʻi ai e kiʻi lotu. ʻOku ou tui ʻoku takitaha ʻi ai pē ʻene ngaahi lotu. Kae tokoni lahi e kiʻi lotu ko eni, kapau ke ke ngāueʻaki, akoʻi ki ha taha. tokoni lahi ki ai. He ko e fakakaukau kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo langaʻi e ongo ʻi loto, ʻoku hoʻata ia ki tuʻa ʻetau tōʻonga moʻui. Ko e talanoa ia ko ē ki he moʻui lelei ko ē ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau. Manatuʻi pē mo e kiʻi foʻi founga meditāsio. Ko e kiʻi vitiō ko eni ʻoku pousi atu ʻi heʻemau Facebook page ʻa e Potungāue Moʻui, ʻoku ui ko e Role Model. Ko kinautolu ʻoku nau Facebook, ka te mou toe lava mamataʻi pē kiʻi foʻi vitiō ko eni, ke ke toe maʻu ange kiʻi foʻi fanga kiʻi founga matatali lelei, tokoni lahi ki he moʻui lelei ko ē ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau, he ʻoku tokoni lahi ia ki he moʻui lelei fakalūkufua. ʻOku ou tui mahalo ko e lava e kiʻi fakatalanoa atu ko ē ʻaho ni, ʻi ai ha taha ia ne fehuʻi. Ko ia. Ko ia. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ko e fehuʻi ki he kemikale, ko e fanga kiʻi founga matatali ko eni, ʻoku ne hanga fakapangapanga mālie e kemikale kotoa ko ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne fakapangapanga mālie ai, ʻi ai e kaunga lahi e founga mānava, he ko e foʻi founga mānava ʻoku tala ia mei he taimi ʻoku ke deep breathing exercise pea ʻave ko ē hoʻo tokanga ki ho ʻatamai, tala ia mei hoʻo mafu, kae pehē ki hoʻo maʻamaʻa, ki hoʻo ʻatamai, ʻoku ʻikai ha taimi ni ke te fuho ai pe te te hola ai, pe ʻoku ui ko e fight or flight mode. Taimi ʻoku imbalance ai e ngaahi kemikale ki he ʻuto. Kapau te tau lave tautolu ki he ngaahi fakataʻepalanisi ko ia, ko e ʻalu ia ke talanoa ko ē ki he ngaahi uesia fakaeʻatamai. Ka ʻoku tau talanoa tautolu ʻi he fakaʻehiʻehi, he laine atu ko eni. Fanga kiʻi founga matatali, ke ne tuku hifo ki lalo, ke ʻoua ʻe aʻu ki he tuʻunga ko ē hangē ko e lave ki ai e tamaioʻeiki ko eni. ʻE ʻikai ke palanisi leva e kemikale ko ē he ʻuto pe ko e ʻatamai, hūfanga he fakatapu, fakatupunga leva ʻe ia e palopalema fakaeʻatamai, uesia fakaeʻatamai, hangē ko e loto taʻotaʻomia, loto mafasia, pe ko e loto tailiili, pe ko e puputuʻu. ʻOku ou tui mahalo ʻoku tali lelei atu hoʻo kiʻi fehuʻi. Toe ʻi ai ha taha? Manatuʻi kiʻi foʻi founga matatali, deep breathing exercise, ʻave hoʻo tokanga ki hoʻo mānava. Ko e meʻa mahuʻinga. Kapau te ke mānava pē koe ia ka ʻoku ke kei tokanga pē koe ki he meʻa ʻoku ke ʻita ai, pe ko e meʻa ʻoku moʻua hoʻo fakakaukau, heʻikai ʻe ngāue founga ia. Mo e fakatokanga fakaʻosi pē, hangē ko ʻeku lave ko ē ki ai kimuʻa, in a safe place. ʻOku fakatokanga lahi mei heni, naʻa ʻohovale ʻoku lolotonga pē hoʻo fakaʻuli pea ke ʻita pea ke pehē mai ko ē te ke founga mānava kuikui. Pea ke siʻi lavea ai, pea hoko ha accident. Pea ke ʻeke mai ko ē kiate au, te u tala atu naʻa ku ʻosi fakatokanga atu in a safe place. Feituʻu te ke hao mo malu, pe ko e lolotonga kuikui ʻa e kau leka, pea siʻi taaʻi he leka ia ho fofonga, ho fakatapu. Pea ke ʻita ai, toe lahi ange hoʻo ʻita, manatuʻi, in a safe place. Te te lava fai ni loki, ʻosi ko ia pea fai ʻete lau folofola, pe ko ʻete lotu lilo, kae tokoni lahi ki he foʻi founga mānava, ke ne tuku hifo ki lalo e ngaahi uesia tamake ʻatamai pe fakakaukau. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi fakatalanoa atu pē he efiafi ni, pea ʻoku ʻoatu e fakafofonga atu e CEO Toketā Raynold Tukia, kae pehē ki he taki Toketā ʻOfa Tukia, kae pehē ki heʻemau fakafofonga ko eni ko ē ʻoku ne tokangaekina ko ē e siasi, pe ko e Haofaki Moʻui, Folau Hola Mafi, ʻoatu e fakamālō lahi ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻAhofitu, kae pehē kiate kimoutolu ʻoku ʻomi e faingamālie ko eni, ke mau lava mai ʻo lave atu ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga moʻui lelei ko ē ʻatamai mo e fakakaukau. Ko e tui taimi ni ʻoku lele ʻemau ngaahi training, ko e fakatokanga mo e fanga kiʻi kaveinga kātoa ko eni, te mau lele ia he uike ni ʻi Tonga ni, toe lele atu mo motu foki. Kapau te mou fiemaʻu e fanga kiʻi pepa, te mou fengāueʻaki pē mo Folau Hola, pea ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō ʻaupito. ʻAi, fakamālō heni kia Nancy pea mo e polokalama ko e Moʻui Lelei, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Faingamālie ko eni fakaafeʻi kau hiva, ke nau hanga mai ʻetau pōpoaki hiva hono ua, pea ka hili ko ia te tau hoko atu pē ki heʻetau malanga. Mālō. discouraged, don't be moved. When the wind of life blows, rest on His word, the storm will be calm. Set your gaze on His throne of grace. Don't be discouraged, don't be moved. When the wind of life blows, rest on His words, the storm will be calm. Set your gaze on His throne of grace. He is God, He never fails. He will do what He says He will do. God of my life, God of my praise, I will rest in your love forever. He is God, He never fails. He will do what He says He will do. God of my life, God of my praise, I will rest in your love forever, Adonai. I will rest in your love forever, Adonai. Don't be discouraged, don't be moved. Just hold on to His word. God is not a man that He should lie. He will do what He says He will do. He is God, He never fails. He will do what He says He will do. God of my life, God of my praise, I will rest in your love forever. He is God, He never fails. He will do what He says He will do. God of my life, God of my praise, I will rest in your love forever, Adonai. I will rest in your love forever, Adonai. He is God, He never fails. He sees your heart, He knows where you're hurting. Yes, He is God, He never fails. Set your gaze on His throne of grace. He is God, He never fails. He will do what He says He will do. God of my life, God of my praise, I will rest in your love forever. He is God, He never fails. He will do what He says He will do. You are God of my life, You are God of my praise. I will rest in your love forever, Adonai. I will rest in your love forever, Adonai. I will rest in your love forever, Adonai. Hiki ho leʻo ke ongo atu, ʻe toe haʻu ʻa Sīsū. ʻO kalanga he fonua kotoa, ʻe toe haʻu ʻa Sīsū. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu pē mei he tuʻunga malanga ni, ka tā moʻoku e faingamālie ʻi he efiafi ni ke tau hoko atu ki he polokalama hono ua fakaʻosi ʻoku ʻiloa ko Sīsū pē, ko Sīsū pē ʻa e tali. ʻI he houa ko eni ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻa e fakakoloa kuo lava ke tau kau fakataha ai ʻi he polokalama ko eni, talu pē mei hono kamataʻi mai ʻo aʻu mai ki he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi koeʻuhi ko e polokalama ko ia e moʻui lelei tau fanongo ki ai he pō ni, ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu pea mo e fononga lōloa mai mo kimautolu he polokalama ni ʻo aʻu mai ki he efiafi ni, pea ʻoku hounga ʻaupito ʻaupito ki he siasi ʻa hoʻomou tokoni, tautefito ki he tafaʻaki ko ia e moʻui lelei, ʻoku ou tui ko e tafaʻaki mahuʻinga ia ʻo ʻetau moʻui. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi, fakafofonga atu e siasi e fakamālō kiate kimoutolu pea mo e fakahoko fatongia lelei. Mālō he faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui hangē ko e pōpoaki hiva ʻoku tau fanongo ki ai, kuo vave pē taimi ke foki mai hotau ʻEiki. Vave pē taimi ke foki mai hotau ʻEiki. ʻOku ou tui ko e taha ia e tāpuaki ʻoku ne hanga fakamanatu kiate kitautolu, vave ni pē taimi ke ngata ai ʻetau fononga he moʻui ko eni. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he kaveinga ʻo e efiafi ni, fai pē haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻafio taulalo hoʻo ʻAfio kae hāʻele mai e Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai ki ho kakai, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Naʻa ku lave ki ai ʻanepō ki he mahuʻinga e fakakaukau te tau lave ki ai ʻi he efiafi ni. Pea mo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lahi pehē ai ʻa e siasi hotau māmani? Ko e hā e meʻa ʻoku lahi pehē ai hotau siasi, ʻa e siasi hotau māmani? ʻE malava ke moʻoni ʻa e taha kotoa pē ʻo fakatatau ki he anga e fakakaukau pea mo e faʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e hā nai e lau ʻa e folofola ʻo felāveʻi pea mo e kaveinga mahuʻinga ko eni? ʻOku ou kole fakamolemole pē, telia naʻa laveʻi ʻe ha taha e fakakaukau ʻoku ʻi ai ha lau siasi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kaveinga mahuʻinga ko eni. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e folofola, he ʻoku ʻi ai pē siasi ʻo e folofola ʻoku ne hanga fokotuʻu mai kiate kitautolu ke tau muimui ki ai. ʻA e meʻapango ʻi he ʻaho ni, ʻoku fele ʻa e lotu ʻi he maama ko eni, pea ko e fehuʻi, ʻe lava nai ke moʻoni ʻa e lotu kotoa pē ʻo fakatatau ki he anga ʻetau fakakaukau? Kae mālie ko e folofola ʻa e ʻOtua, mahino pē kiate kitautolu ko ia e fakahinohino hala. Talamai pē kiate kitautolu ʻe he tohi ʻa Sione vahe 14 pea mo e veesi 6, ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻikai ke lava ia ke tau hē, he ʻikai ke lava ia ke tau fai ha meʻa, he ʻoku ʻi ai pē folofola ʻa e ʻOtua ke ne tataki hotau hala ki he moʻoni kotoa pē ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. Tau sio ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni, ʻoku aʻu hake e lotu ki he lotu ʻe 45,000. 45,000 ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e falelotu, ka ko e denominations. ʻA ia ko e ngaahi tui mo e ngaahi fungavaka kehekehe ʻi he fonua ʻe 438 ʻi he maama ko eni ʻoku tau ʻi ai. Tau ʻomi pē fehuʻi ko eni, kapau ko e lotu ʻe 45,000, ko fē koā e lotu te tau kau ki ai? Ko e hā koā e lau ʻa e folofola ki he tuʻunga ko eni? Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku mahuʻinga ke tau lave ki ai he houa ko eni. ʻE lava nai ke moʻoni ʻa e lotu kotoa pē ʻi hotau māmani, meimei ʻoku ʻikai ke fuʻu tonu e fakafuofua ʻoku fai he ʻaho ni, ka ʻi he 37 miliona ʻa e church building ʻi māmani. ʻA ia kapau ʻoku lahi pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai pea lahi ai e palopalema kehekehe ʻi hotau māmani? Lolotonga ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi, e ngaahi feituʻu kehekehe ʻo fakatatau ki he lave ʻoku tau fanongo ki ai. Naʻe ʻi ai ha kaunanga fakatatau ki he talanoa ko eni. ʻI he ʻaho 5 ʻo ʻOkatopa ʻi he 1982, naʻe ʻā hake e tokotaha ko eni pea ne lāunga pē ko e hā hono ʻuhinga, ko e langa hono ʻulu, hūfanga he fakatapu. Pea ne ʻomai ʻa e faitoʻo ko eni ke folo e foʻi ʻakau ko eni, pea pehē fakamatala naʻa ne folo e foʻi ʻakau ko eni, pea naʻe toki ʻilo atu pē e tokotaha ko eni kuo ne mālōlō ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni. ʻIloa pē tokotaha ko eni hono feleti ʻoku mālōlō. Ko e fakakaukau ne hanga ʻo ʻomai ke tau hanga fakatokangaʻi ngalingali pē naʻe ʻi ai e faitoʻo hala naʻe lavea ai e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku malava ke hoko ʻi hotau māmani. Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau ke tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai nai ha ngaahi faitoʻo hala ʻi he moʻui ʻa e lotu fakakalisitiane he ngaahi ʻaho ni. Ko e hā e lau ʻa e folofola ʻo felāveʻi pea mo e mahuʻinga ko eni. Pea ko hono ʻuhinga eni ʻoku ui ai kitautolu he palōfita. Talamai ʻe Selemaia vahe 29, pea mo e veesi ʻe 13. Houʻeiki fanongo ʻoku tau kau fakataha he houa ni. ʻOku ne talamai, pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo kapau te mou kumi ʻaki homou loto kotoa. ʻE kau Kalisitiane, ko e kumi ko ē ki he ʻOtua, ko e ako ko ē folofola, ʻoku ʻikai ke fai ha fakatamulu ai. Kuo pau pē ke tau fai ʻaki ʻa e kotoa ko ē ʻetau moʻui, ka lava ke tau ʻinasi ʻi he koloa fufū ʻoku talanoa ki ai e folofola. Taimi ko ē te tau ʻilo ai ʻa e koloa fufū ko eni, te tau fakatau atu e meʻa kotoa, koeʻuhi ka lava ke tau maʻu e koloa ko eni. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻe kau Kalisitiane, kapau tau kumi ki he ʻOtua, tau kumi ʻaki e kotoa ʻetau moʻui. Tau kumi ʻaki ʻa e kotoa ʻetau moʻui mo hotau loto, ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola. Ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e lotu ʻe 45,000 ʻi he māmani ko eni. Pea moʻoni ʻa e lave ko ia ʻa e punake, 10 hoku hala. ʻIkai ke ʻilo pe ko fē koā ʻa e feituʻu te u fou ai he ʻaho ni. Kae mālie ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fai hotau fakahinohino. Pea ʻoku ou tui ʻe kau Kalisitiane, ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo laveʻi mai kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. ʻI he tohi ʻa Sione vahe 5 veesi 39, ʻoku ne talamai, mou kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki te mou maʻu mei ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻe fakamoʻoni kiate au. Mahuʻinga ke hanga fakatokangaʻi ʻa e kaveinga, ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻoku lave mai ki ai e folofola. Talamai he folofola ʻa Sīsū naʻa ne talamai, mou kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ʻoku lahi e tohi. ʻIkai. Tau foki ko ē ki he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e tohi ia ʻe 66. 39 e Fuakava Motuʻa, pea 27 e Fuakava Foʻou. ʻA ia ko e tohi ia ʻe 66. Kae lave mai e folofola ʻo ne talamai, tau kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga, talamai ʻoku tau ʻamanaki ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻE kau Kalisitiane, ko e poini mahuʻinga ia e fakakaukau ko eni. Kapau ʻoku ke fiemaʻu e moʻui taʻengata, ʻoku ʻikai ko e siasi, ko e ʻalu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia te ne hanga ʻo talaki kiate koe ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko hono ua ʻa e fakakaukau ʻoku ne talamai, pea ko e fakamoʻoni eni kia Sīsū Kalaisi. Hā ko e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, talamai ko e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e folofola, ʻoku ʻikai pehē ʻoku sola ki ha taha. Maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua he loto fale kotoa pē. Ko e meʻa pē eni ʻoku toe ke ngāueʻi, ke tau kumi ki ai, pe ʻoku tatau koā mo ʻetau fakakaukau pe ʻikai. Hanga he lave folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e konga mahuʻinga ko eni. Talamai kiate kitautolu he tohi ʻa ʻEfesō, vahe 4, veesi 4 pea mo e 5. ʻOku taha pē ʻa e sino, pea taha pē ʻa e Laumālie, ʻio, ʻo hangē ʻoku ui kimoutolu he ʻamanaki lelei pē taha homou uiuiʻi. Talamai ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e papitaiso pē taha. Ko e ʻuhinga lave fakakaukau ko eni, ʻi he folofola, ʻoku ne fokotuʻu mai e siasi pē taha. ʻOku ʻikai ke toe fokotuʻu mai he Tohi Tapu ia ke ua. Ka ʻoku talamai leva kiate kitautolu heni ʻoku taha pē ʻa e sino ʻo Kalaisi, ko hono siasi. Ka ʻoku lave ki ai e lave veesi 5 ʻo ne talamai, ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e papitaiso pē taha. Fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻa tau ʻosi lave ki he kaveinga ko eni ʻo e papitaiso. Meʻapango pē ʻikai ke tau fuʻu maʻu ha faingamālie ke tau lave ai ki he Trinity, pe ko e Toluʻi ʻOtua ʻoku talanoa ki ai e fakakaukau ʻo e folofola. Ka naʻa tau lave ki he papitaiso, pea neongo e lahi ʻa e founga ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku taha pē ʻo fakatatau ki he lave ko ia e folofola. Meʻa tatau pē heʻetau sio, tā ko e siasi ʻoku taha pē. Neongo ʻoku hanga he folofola ʻo ʻomi ʻa e fefine toko ua te tau toki sio ki ai, Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku taha ai pē, koeʻuhi ʻoku lave mai e Tohi Tapu ʻo ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu. Fakatapui ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Houʻeiki fanongo ʻoku tau kau fakataha heni. Mole ke mamaʻo ʻoku lēkooti ha hingoa ʻi he folofola, ko e moʻoni ha hingoa ʻo ha siasi. Ko e meʻa ʻoku talanoa mai ki ai e Tohi Tapu ne tala mai, fakatapui ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni. Ko e hā ko e moʻoni? Tala mai ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva ko e folofola, ko e hā ʻene fakahinohino? Tau muimui ki ai. Tau muimui ki ai, he ko e meʻa ē te tau ʻinasi ai he moʻui taʻengata. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha heni te ne taʻefiemaʻu e moʻui taʻengata. Kapau ko e haʻu ke tau kau fakataha heni, koeʻuhi ko ha ngaahi ʻuhinga pē, ʻo ʻikai ke tau tokanga tautolu, ko ʻetau haʻu ke teuʻi ʻetau moʻui, ke tau ʻinasi he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ia pea mo e kaveinga ʻoku tau lave ki ai he houa ko eni. ʻIkai ke ngata pē, ʻoku lave mai e veesi, tohi ʻa ʻAisea vahe 8 veesi 20. Tala mai ke tau kumi ki he fono, pea ki he fakamoʻoni, kapau ʻe ʻikai ke tau lea fakatatau pea mo e folofola, ʻikai ke ʻi ai ha maama ia. Tau kumi ki he fono, pea ki he fakamoʻoni. Hā ko e fono? Ngaahi tohi ko ia ʻa Mōsese ʻo fakatatau ki he lave meia Sēnesi kia Teutalonome. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e ngaahi tohi ko ia ʻo e fono pea mo e lao. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e fakamoʻoni e kau palōfita, ngaahi tohi e kau palōfita. Tala mai ke tau kumi ki he fono, tau kumi pē ki he folofola. Kapau he ʻikai ke nau lea fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ia. ʻA ia ko e mahuʻinga ia e Tohi Tapu. Kapau te ke hanga ʻo fakamatala mai kiate au, ʻoku ʻikai ke tuʻu ia hē, ʻoku question mark. Kapau ʻoku ou lave atu kiate koe ha meʻa ʻoku ʻikai ke he folofola, ʻoku fakafehuʻia e tuʻunga ko ia. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau ako ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, lave mai e folofola ʻo tala mai kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau focus pē he Tohi Tapu. Koeʻuhi ʻoku ne tala mai, ʻoku foaki mai ʻa e Tohi Tapu ʻi hono fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻaonga ia ki he akonaki, valoki, mo e fakatonutonu, mo e fakapoto ki he māʻoniʻoni. Tā ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fakamānavaʻi, toputapu, māʻoniʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku lave mai ki ai ʻo ʻomai kiate kitautolu, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke tau nofo he folofola. Lave mai ʻa Mātiu ʻo ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū he ngaahi ʻahiʻahi naʻe fai he moʻunga, ʻikai ke moʻui e tangata he mā. ʻIkai ke moʻui e tangata he meʻa ʻoku tau kai he ʻaho ni. ʻOku moʻui e tangata ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tala atu kiate koe e meʻa ke ke maʻu meʻatokoni ai. ʻOku ne tala atu kiate koe e meʻa te ke moʻui fuoloa ai he māmani ko eni. Ko hono mahuʻinga ia ʻetau vakai ki he lave ko ia ʻa e folofola kiate kitautolu. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 16, ʻoku lēkooti ai e talanoa mahuʻinga ko eni. ʻA e taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga ki Sesalia. Ko Sesalia eni ʻi he vahefonua ko ia ʻo Kāleli. Pea naʻe ʻalu ki ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola. Pea nau aʻu ko ē ki Sesalia Filipai, naʻe talaange ai ʻe Sīsū ki he kau ākonga, mou fanongo atu ko e hā e lau ʻa e kakai ʻo felāveʻi pea mo au. Pea ʻoku ou tui ko e tali ē naʻe fai ʻe he kau ākonga naʻa nau talaange. Pea nau lea e niʻihi ʻo pehē, ko koe ko Sione ko e Papitaiso. Ko koe ko ʻIlaisiā. Ko koe ʻa Selemaia. Pe ko e taha pē ʻo e kau palōfita. Ko e anga eni e maʻu ʻa e fonua ko eni ʻa Sesalia ʻo felāveʻi pea mo Sīsū Kalaisi. Kolo ko eni pe ko e vahe ko eni ʻoku nofo pē, ʻoku tuʻu pē ʻi he vahefonua ko ia ʻo Kāleli. Pea ʻoku ʻi ai e kolo ko eni ko Sesalia Filipai ʻo fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Pea ko e anga ʻenau maʻu felāveʻi pea mo Sīsū Kalaisi. Sione ko e Papitaiso, Selemaia, pe ko ʻIlaisiā, pe ko e taha pē ʻo e kau palōfita. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, kau ākonga, ka mou pehē ʻe moutolu ko hai au? Pea naʻe tali ai ʻa Saimone Pita ʻi he ʻaho ko ia, pea talaange ʻe Saimone Pita, ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. He taimi naʻe fai ʻe Saimone Pita e tali ko eni, naʻe talaange ʻe Sīsū, Saimone Pita, naʻe ʻikai ke fakahā ia kiate koe ʻe he kakano pea mo e toto, ka ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka lea leva, tō leva e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻo ne talaange kia Saimone Pita, Pea ʻoku ou tala atu kiate koe, ko Saimone Pita, ko Pita koe, te u langa ʻa e siasi ʻi he maka ni, pea ʻe ʻikai ke lavaʻi ia ʻe he matapā ʻo Hētesi. Sai, ko e fakakaukau ia ʻoku lea ki ai e folofola. Pea ko e lea naʻe tō mei he fofonga ko ia ʻo e ʻEiki. Te u langa e siasi ʻi he maka ni, pea ʻikai ke lavaʻi ia ʻe he matapā ʻo Hētesi. Ko e fehuʻi, koeʻuhi he ʻoku tokolahi ʻe pehē, naʻe langa e siasi ʻia Saimone Pita. Naʻe langa e siasi ʻia Pita fakatatau ki he fakakaukau ʻa e tokolahi. Ko e moʻoni nai eni, ʻoku lave mai e folofola ʻo ne tala mai, ko e hingoa Pita ʻi he folofola ʻoku ʻuhinga ia ko e makateka, ko e Petros pea Pita ia. ʻOku ʻikai ko e Petra, ko e makatuʻu. Ka ko e ʻuhinga e lea Pita, ko e Petros. ʻA ia he fakakaukau, ko Saimone Pita ko e makateka pē ia. ʻI he ʻaho ni ʻosi mate ʻa Saimone Pita ia. Kae fakatokangaʻi e lau ʻa e folofola, naʻa ne talaange, sai, te u langa e siasi ʻi he maka ni, heʻikai lavaʻi ia ʻe he matapā ʻo Hētesi. ʻA ia kapau ʻoku mālōlō e ʻaposetolo ko eni, naʻe langa nai e siasi ʻia Saimone Pita, pe ko e maka ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga e fakakaukau ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi he lave ko eni, naʻe langa pē siasi ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e maka lauikuonga ia. Ko e maka ia ʻoku tuʻuloa, ʻe mate e toʻutangata mo e toʻutangata, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea lave leva e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū pea ne hanga ʻo talaange kia Saimone Pita, ʻikai ke ngata pē he langa e siasi, pea te u ʻoatu kiate koe ʻa e kī ki he puleʻanga ʻo e langi. Pea ko ia kotoa pē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ia he langi. Ko ia te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ia ʻi he langi. Sai, ko e hā e ʻuhinga e lave ʻa e folofola? ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ko e lea naʻe talaange ʻe Sīsū, sai, Saimone Pita, te u ʻoatu e kī. Ko e hā e kī ko eni? Ko e kī ko eni ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kī ko eni ko e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku lave mai e fakakaukau ʻo ne tala mai, meʻa ko ē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻi langi ko e meʻa pē ʻe nonoʻo ʻi māmani. Ko e meʻa ko ē ʻe veteki he langi, ko e meʻa pē ʻe veteki. ʻE veteki ʻi māmani, ko e meʻa pē ʻe veteki he langi. ʻA ia ko hono ʻuhinga e fakalea, ʻoku pehē, meʻa ko ē ʻoku fakaʻatā he folofola ʻi māmani, ko e meʻa pē ʻoku fakaʻatā he langi. Ko e meʻa ko ē ʻoku taʻofi he folofola ʻi māmani, ko e meʻa ʻoku taʻofi he langi. Heʻikai ke pehē te na kehekehe. Ko e ʻuhinga ʻoku lave e folofola, te u langa e siasi he maka ni, pea te u ʻoatu kiate koe ʻa e kī, pea ko e kī ko eni, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku tau heni ai, ke tau talanoa pē ʻo felāveʻi mo e folofola, he ko ia e kī ki he siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku lave ki ai e folofola. Kapau te u ʻi ai ha faʻahinga kī te tau haʻu pē mo ia, ʻoku ʻikai ke tonu ia pea mo e lau ko ē ʻa e Tohi Tapu. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga e fakakaukau, hono ʻomai kiate kitautolu ke tau sio ki ai. Pea ko e tuʻunga ē naʻe lave ki ai e folofola ʻi he taimi naʻa nau aʻu ai ki Sesalia Filipai. Ko e ʻuhinga e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, heʻikai ke lavaʻi he matapā ʻo Hētesi. ʻI Sesalia Filipai ʻoku ʻi ai e ʻana ko eni. ʻAna eni ko ē naʻe ui ko e ʻana ko ia ʻo Hētesi. ʻA ē naʻe tāmateʻi ai ʻo fai ai e feilaulau ki he ʻotua ko eni ko Peni. Fakatatau ki he lave ko eni e hisitōlia. ʻA ia ko e ʻotua ko eni ko Peni, ʻoku naʻe fai e feilaulau ʻa e fānau, pe ko e tangata ki he ʻotua ko eni. Pea naʻe ui leva ʻa e ʻana ko eni ko Hētesi. Ko e ʻuhinga ia naʻe lea ʻa Sīsū Kalaisi, he naʻe hoko ia ʻi Sesalia Filipai pea ne talaange, heʻikai lavaʻi ia he matapā ʻo Hētesi. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻa e fakakaukau hono fakamanatu kiate kitautolu, pea tā neʻineʻi ke hanga he ʻaposetolo ʻo tala mai, tā ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha pe ko e siasi, pea mo e papitaiso pē taha. Koeʻuhi ko e hā? Ko e fakahinohino ia ʻa e folofola ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau muimui ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, lave pē ki ai he veesi ko ē ʻanenai, ʻi he tui pē taha, pea mo e ʻEiki pē taha, pea pehē ki he papitaiso pē taha ʻo fakatatau ki he fakakaukau. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e lea siasi? Sai, he folofola, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu e ʻuhinga e lea siasi, foʻi lea faka-Kalisi ko eni ko e ʻekelēsia. Foʻi lea ko eni ko e ʻekelēsia ʻoku ʻuhinga ia ko e call out. Pe ko ha kakai ʻoku ui ke nau haʻu. ʻOku ui ke nau mavahe mai. ʻA ia ko e ʻuhinga e lea siasi, ko e ʻekelēsia, ko e ui, come out, Koeʻuhi ke nau haʻu ʻo muimui ki he ʻEiki ʻo fakatatau ki he lave ko ia mo e fakahinohino e folofola. Hanga fakatokangaʻi he lave ko ia ʻi he 1 Pita, vahe 2 pea mo e veesi 9 ʻoku ne talamai: Ka ko e kakai kuo fili ʻa kimoutolu ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai kuo fakatau, koeʻuhi ke mou fakahā atu ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui ʻa kimoutolu mei he poʻuli ki he maama lahi. Tau sio ki ai, tā ko e ʻuhinga e lea siasi, hono ui ke tau haʻu pē mei māmani. Ko e ui ke tau mavahe mai mei he fakapoʻuli tuʻu e maama ko eni. Ke tau ō mai ʻo maamangia ʻia Kalaisi. Pea ʻoku totonu mo kitautolu ʻo fakatatau ki he lave e folofola, ke tau fakahā atu e ʻulungaanga lelei. Tau fakahā atu e ʻulungaanga lelei ʻo fakatatau ki he tui ko ē ʻoku tau ʻi ai. Taimi ʻe taha mahalo pē, pehē he tokolahi ʻa e fakalea ko eni, ʻe faifekau, ko e kau ʻAhofitu eni ʻoku kiʻi kehe. ʻOku ʻi ai pē kau ʻAhofitu ʻoku nau muimui, ʻoku ʻi ai pē kau ʻAhofitu ʻoku kehe, pea mo e meʻa ko ē ʻoku ke fakamatala. ʻIo, moʻoni ʻaupito ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia, ka ko e mahuʻinga ko ē ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e siasi, ko e ui ke tau mavahe mai pē mei māmani, pea tau haʻu ʻo muimui kia Kalaisi. Pea ui e kakai ko ia, ko ʻene kakai, te nau fakahā atu e ʻulungaanga fakaʻotua ʻo fakatatau ki he lave e folofola. Talamai kiate kitautolu he lave ko eni, pea ʻe tupu foki ʻiate kimoutolu ʻa e kau tangata te nau ako ʻaki ʻa e ngaahi meʻa fakahala, ke tohoakiʻi ʻa e kau ākonga ke muimui kiate kinautolu. Sai, ko e kuonga ni eni. Ko e ʻuhinga naʻa ku lave ʻanenai ʻoku lahi e ngaahi lotu kehekehe ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē mo e kau fakahala te nau hū mai he kuonga ko eni. Pea te nau takitaha tuʻuaki mai ʻene moʻoni. He ko e meʻa naʻe lave pē ki ai ʻa Sīsū he tohi ʻa Mātiu vahe 24. ʻE ʻi ai e kau palōfita loi, te nau haʻu pē ʻi hoku huafa. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga ʻoku tō ai e fakamamafa, ke tau nofo he folofola. Ke tau lava tala e meʻa ko ē ʻoku moʻoni, pea tala pē mo e meʻa ko ē ʻoku loi, pe ko e meʻa ko ē ʻoku hala fakatatau ki he lave ko eni. Tau sio ki he tohi ʻa 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 3. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tokotaha ʻi ha meʻa ʻe taha ʻiate kimoutolu. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he lave ko ia ʻo e tohi ʻa Fakahā pea mo e Kikite, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai pē siasi ʻe ua ʻoku fokotuʻu mai he folofola ke tau sio ki ai. Ka kimuʻa ke tau lave ki ai, ko e ngaahi lea ko ia ʻo e tohi ʻa Fakahā, ko e ngaahi lea symbols pē, ko e fakataipe pē. ʻA ia kapau ne ngāueʻaki e lea ko eni ki he fefine ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻoku ʻuhinga ʻene lea ko ia ki he siasi. Kapau leva ʻoku ne ngāueʻaki e fefine feʻauaki he tohi ʻa Fakahā, ʻoku ʻuhinga ia ki he tokāteline hala, pe ko e siasi hala. Kapau leva ʻoku ne ngāueʻaki e fefine hoihoifua he tohi ʻa Fakahā, ʻoku ʻuhinga ia ki he siasi ʻo e ʻOtua. Kapau leva ʻoku ne ngāueʻaki e tahi pea mo e vai, ʻoku ʻuhinga ia ki he kakai. Ko e taimi ko ē ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi tuʻi ʻo e maama ko eni, ʻoku ʻuhinga ia ki he kau taki fakapolitikale. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fakainuʻi koe ʻaki e uaine houhau, ʻoku ʻuhinga ia ki hono kākaaʻi. Ko hono kākaaʻi pe ko e deceive. Pea kapau leva ʻoku talanoa ki he uaine, ʻoku ʻuhinga ki he tokāteline. ʻA ia ko e ngaahi lea eni ʻo e tohi ʻa Fakahā. Kapau te ke lau hangatonu pē koe ʻa Fakahā, ʻoku ʻikai te ke ʻiloʻi e ngaahi ʻuhinga ko eni, te ke hē ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko ē ʻoku ʻomai he folofola. Tau fakatātā ʻaki eni ʻa e lave e Tohi Tapu ʻo felāveʻi pea mo e siasi pe ko e fefine. ʻI he tohi Fakahā vahe 12 pea mo e veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe hā mai ʻa e meʻa fakaofo lahi ʻi he langi, ko e fefine kuo kofu ʻaki ʻa e laʻā. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, hā ko e ʻuhinga lea fefine, ʻoku ʻuhinga ia ki he siasi. ʻA ia ʻoku lave mai e folofola ʻo tala mai, naʻe hā mai e meʻa fakaofo lahi mei he langi. ʻA ia ko e meʻa eni, naʻe hā mai pē mei he langi, pē mei he ʻOtua. Pea ʻoku tala mai, ko e fefine kuo kofu ʻaki ʻa e laʻā. Ko e hā ko e ʻuhinga e laʻā, te tau lave ki ai. Pea ʻi hono lalo vaʻe ʻa e māhina. Pea ʻi hono ʻulu ʻa e ngaahi pale ʻe 12 ʻo fakatatau ki he lave ko ia e folofola. Tau sio ki he ʻuhinga e lea fefine. ʻOku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻi he tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō vahe 11 veesi 2. ʻOku ne hanga ʻo tala mai, He kuo fuaʻa kiate kimoutolu ʻi he fuaʻa fakaʻotua. He kuo u fakanofo kimoutolu ki he ʻunoho pē taha, koeʻuhi ke u ʻatu ai ʻa kimoutolu ko e taupou māʻoniʻoni kia Kalaisi. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai tā ko e fefine hoihoifua, ʻoku ʻuhinga ia ki he siasi ʻo e ʻOtua. Ki he siasi ʻoku haohaoa pea tuʻu ʻene moʻoni he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku lave ki ai e folofola. Talamai ʻoku teunga ki ai e laʻā. Ko e hā koā e ʻuhinga e laʻā he folofola? ʻOku ʻuhinga ki he māʻoniʻoni mo e angatonu ko ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e lotu pe ko e siasi, ʻoku totonu ke hā ai ʻa e māʻoniʻoni ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai hono lalo vaʻe ʻa e māhina, ʻo fakatatau ki he lave ko eni, te u talamai ʻoku ulo ngingila, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko eni. Ko e maama, ʻoku totonu ke hā mai, pea mei he moʻoni ko ia ʻa e siasi ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe hā mai e maama ʻa e ʻOtua pea mei ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi fetuʻu ʻe 12, ʻo kinautolu ʻoku poto, te nau fakatafoki ha laumālie ki he ʻEiki. Tau sio ki he lave e fakakaukau ʻo felāveʻi pea mo e tuʻunga ko ia ʻo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12. Ka ʻoku hanga e folofola ʻo talamai kiate kitautolu heni, ko e fefine ko eni, naʻe ʻi ai hono kalauni, ʻi ai e tatā ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fetuʻu ʻe 12. Tau sio ki he mahuʻinga hono fakahinohino he folofola ke tau vakai ki ai. ʻA ia ko e fefine ko eni, ko e fefine hoihoifua, ʻo fakatatau ki he talanoa e folofola. Taimi ʻoku kei maʻa ai e siasi. ʻOku kei maʻa ai e moʻoni ʻa e ʻOtua, he tau foki ki he folofola. Ha meʻa naʻe hoko ki he fefine. Lave mai e folofola, pea naʻe feitama, pea tangi ʻo langā, pea mamahi ke fānau. Sai naʻe mamahi ʻa e fefine ko eni ʻo langā ke fānau. Fakatatau ki he lave e folofola, naʻe fānau tama ʻa e siasi. Naʻe fānau tama ʻa e siasi ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Tau sio ki he fakahinohino ko ē ʻo e kikite ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē naʻe teuteu ai e fefine ke fānauʻi mai ʻene tama. Talamai pea naʻe tuʻu pē e fuʻu ngata ʻi he ʻao e fefine. Naʻe teu ke fānau koeʻuhi ke fānauʻi leva ʻene tamasiʻi ke ne kai ʻo ʻosi. Ko e hā koā e ʻuhinga e fuʻu ngata? Naʻa tau lave ki ai he tohi ko ia Fakahā vahe 12 veesi 9. Ko e fuʻu ngata motuʻa eni ko e tēvolo pe ko Sētane naʻe lī mai ki māmani. ʻA ia ko e tēvolo eni pe ko Sētane. Taimi ko ē naʻe teu ke fānauʻi pe ʻaloʻi mai ai ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe tuʻu pē ʻa e fuʻu ngata ko eni ʻo teuteu pē ke faʻapuku e tamasiʻi. ʻI he hisitōlia, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi e fakakaukau ko eni kiate kitautolu. Tau sio, naʻe ʻaloʻi mai e tamasiʻi ke ne puleʻi ʻa māmani ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Ko e taipe ko eni ki he fuʻu ngata, ʻi he talanoa te ke hanga ʻo maʻu mei he tohi ko ia Mātiu vahe 2. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe ʻaloʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Pētelihema ʻi Siuta. Pea naʻe haʻu ki ai e kau maki. Naʻe ō mai e kau poto, e kau tauhi sipi, ke nau ō ʻo hū ki he tamasiʻi. Ko e taimi ko ē naʻa nau haʻu ai, naʻa nau fetaulaki ai pea mo Hēlota, ʻo fakatatau ki he talanoa. Ka mou manatuʻi pē he talanoa, he taimi naʻa nau fetaulaki ai mo Hēlota, naʻe talaange ʻe Hēlota, sai, mou ō ʻo hū ki he tamasiʻi. Pea mou fou mai heni ke u ʻalu atu ʻo hū ki he tamasiʻi. Mou ō ʻo hū ki ai, pea mou ʻilo e feituʻu ʻoku ʻi ai, pea mou fou mai heni ke u ʻalu atu ʻo hū ki ai. Sio, ko e lau ia ko ē ʻa Hēlota. Ka ko e taimi naʻe ʻalu ai e kau tangata ʻo hū kia Sīsū Kalaisi ʻi Pētelihema, naʻe lea leva e Laumālie Māʻoniʻoni ke nau foki he hala kehe. Pea naʻa nau fou leva he hala kehe, pea naʻe loto mamahi ʻa Hēlota. Ha meʻa naʻe fai ʻe Hēlota, naʻa ne fai leva e tuʻutuʻuni ke tāmateʻi e fanga kiʻi fānau ko ia he taʻu 2 ki lalo. Laku kātoa kinautolu ki he vaitafe ʻo tāmateʻi. Ko hono ʻuhinga, ke maʻu ai e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Tau sio ki he lave e kikite, talamai kiate kitautolu he folofola, naʻe tuʻu pē fuʻu ngata. Teuteu ke ʻaloʻi mai e tamasiʻi ki tuʻa, ka ne folo kōpū. Ka naʻe ʻikai ke hoko. He ko e hā hono ʻuhinga, he naʻe ʻosi kikiteʻi pē ia ko e tamasiʻi eni te ne puleʻi ʻa māmani ʻaki e hā, ʻa e vaʻa ukamea. Tau sio ki he lave e folofola, ha meʻa naʻe hoko, ʻi he taimi naʻe ʻaloʻi mai e tamasiʻi, naʻe tuʻutuʻuni he ʻāngelo kia Siosefa, tuʻu ʻo toʻo ʻa Mele pea mo e tamasiʻi, pea mou ō ki ʻIsipite. Pea nau ʻalu ʻo fononga ki ʻIsipite ʻo nofo ai, kae ʻoua leva kuo toki ʻasi ʻa Sīsū Kalaisi heʻene taʻu 12 ʻi Selusalema. Ka tau sio ki ai, Koeʻuhi ko e Laumālie, ko ia ʻoku ne hanga ʻo control ʻa e meʻa kotoa pē he māmani ko eni. Ko e meʻa ʻoku ne fokotuʻutuʻu ʻe hoko, kuo pau ke hoko ia. Pea ko e tuʻunga ena ʻi ai, ko e fānau tama eni ʻa e fefine ko Kalaisi. Tau toki lave ki ai ʻanai, tau sio ki he fakakaukau. Fefine hono ua ʻoku lave ki ai e folofola, ʻoku lēkooti he vahe 17. ʻA ia ko e hā koā e lea fefine? Siasi. ʻI he Tohi Tapu ʻoku ua pē fefine. ʻA ia ko e siasi pē, ko e fefine hoihoifua pē, pea ko hono ua eni e fefine ʻoku lave ki ai e folofola. Tau sio ki he lau e veesi. Haʻu ki heni pea te u fakahā kiate koe hono fakamaau ʻo e fuʻu meʻa, ʻo e fuʻu feʻauaki ʻoku heka ʻi he ngaahi vai. Ko e hā koā e ngaahi vai? ʻUhinga ki he kakai. ʻA ia ko e fefine ko eni ʻoku heka ʻi he kakai. ʻOku ʻi ai hono kakai ʻoku nau muimui ki ai. ʻA ia kuo fai e feʻauaki mo e hā? Mo e ngaahi tuʻi ko ia ʻo māmani. ʻA e kakai ʻo māmani naʻe fakakona ʻaki ʻa e hā? ʻA e uaine pe ko e tokāteline ʻo ʻene feʻauaki. Tau sio ki he natula ko ia ʻo e fefine hono ua he vahe 17. Talamai ʻoku lēkooti ia he folofola, ko e harlot woman eni. Ko e fefine feʻauaki eni. Talamai ʻoku heka he ngaahi vai. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi ai hono kau muimui tokolahi. ʻO fakatatau ki he fakahinohino e folofola, he ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻoku ne hanga ʻo fakakona ʻaki kinautolu ʻa e uaine. Ke tau toki sio ki ai ʻanai, ko e hā e ngaahi tokāteline ʻa e fefine ko eni. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi e lau e veesi. Pea ne u mamata ʻoku heka e fefine ʻi he manu fekai. Sai, ko hai koā e manu fekai? Ko e mafai fakalotu. Lave ki ai e folofola ʻo ne talamai, ko e manu fekai ʻoku ʻi ai e mafai fakalotu. Ko e fakataha ia e state pea mo e siasi, ʻo ʻi ai ʻa e mālohi ko eni e manu fekai. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu ʻoku kula ʻahoʻaho, pea kuo pito he ngaahi hingoa fakataukae ki he ʻOtua, kuo fitu hono ʻilu, pea mo e nifo ʻe 10. Hā koā e fakataukae ki he ʻOtua? Ko ha taha ʻoku fie ʻOtua. Ko ha taha ʻoku ne fie fakauouaʻi e ʻOtua. Sai, mahino pē kiate kitautolu ko ʻetau moʻui he māmani ko eni ko Kalaisi pē ʻoku tau hao ai. Fakatatau ki he lave ko ia ʻa Ngāue vahe 4 veesi 12, ʻi he huafa pē ʻo Kalaisi ʻoku tau moʻui ai. Ko e taimi ko ē ʻoku lave ai ki he manu fekai, ʻoku ne fakataukae e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne toe lava ʻe ia ke fakamoʻui e kakai. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ne lava ia fakamolemoleʻi e angahala e kakai. Te ke haʻu koe ki ai, pea te ne fakamolemoleʻi ʻe ia koe. Ka ʻi he folofola, ko Kalaisi pē taha ʻoku ne fai fakamolemole. Ko ia pē ʻoku tau moʻui ai, meʻapango ʻoku talamai ko e manu fekai, ʻoku ne toe lava ia pea mo e meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku lave e folofola ki he hingoa fakataukae ʻOtua, pe ko e feinga ke fakauouaʻi ʻa e tuʻunga e ʻOtua he māmani ko eni. Ka tau sio ki he natula e fefine feʻauaki, pea mo hono teuteu, talamai kula ʻahoʻaho, pea pito hono hingoa ʻi he fakataukae ʻOtua. Sai, ko e natula e teunga e fefine. Ka tau sio ki ai ko e teunga e Kalisitiane, ʻoku ʻikai pehē ia. ʻI he Tohi Tapu ʻoku ne hanga ʻo taʻofi. Pea ʻoku hā mai e natula mo e fōtunga ko ia ʻo peheni. Talamai kiate kitautolu, ko ia ʻe taaʻi ʻe he ʻEiki ʻa e tumuʻaki ʻo e ngaahi ʻofefine ʻo Saione ʻaki ʻa e pala. Pea ʻe fakatelefuaʻi ʻa kinautolu ʻe Sihova, ʻi he ʻaho ko ia ʻe toʻo ʻe Sihova ʻiate kinautolu ʻa e teunga tatangi honau vaʻe, mo e meʻa faʻu ko ia honau ʻulu, mo ʻenau teunga ʻo hangē ko e māhina, ʻa e kahoa, mo e ngaahi vesa, mo e ngaahi pūlou, mo e ngaahi tata, mo e ngaahi teunga ʻo honau vaʻe, mo e ngaahi fua, mo e ʻaiʻanga kakala, mo e ngaahi hau ki honau telinga, ʻa e ngaahi mama mo e ngaahi teunga honau ihu. Ko e teunga ko eni ʻoku ʻasi ʻi fē? ʻOku ʻasi eni he fefine hoihoifua, pe ʻoku ʻasi ia he fefine ko ē? ʻOku ʻasi ia he fefine feʻauaki, ʻo fakatatau ki he lave ʻa e folofola. Ka ʻoku hanga he folofola ʻo talamai, ʻoku fielahi ʻa e ngaahi ʻofefine ʻo Saione, kapau te ke lau he vahe 3, kamata atu mei he veesi 13. Talamai ʻoku fielahi ʻa e ngaahi ʻofefine ʻo Saione, ʻoku nau ʻalu fakatekiteki pē mo fakapakihi honau vaʻe. Talamai ʻe taaʻi ʻe Sihova ʻaki ʻa e pala. ʻA ia ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi he ʻaho ni, ʻoku hā ia he lotu faka-Kalisitiane. ʻE toki tepitepi mai pē he taimi ko ē ʻoku maau ai e kakai, mo e fuʻu sūʻete ʻo longoaʻa mai ki loto. Mo e fuʻu teunga tatangi kehekehe mei he telinga pē ki lele pē ʻo tau ki lalo. Tau sio ki he lave ʻa e folofola, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e lau eni ʻaʻaku. Ko e lau eni ʻa e Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke tau kumi ki he Tohi Tapu, he taimi lahi ʻoku tau fakakaukau, ʻoku sai pē ia ki he anga ʻetau fakakaukau. Ko e meʻa ko ē ʻoku hala ki he ʻOtua, ʻe kei hala pē ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku taʻofi he folofola, ʻe kei taʻofi pē ia. There is no compromise ʻi he tuʻunga ko ē ʻOtua. Pe te ke ʻi hē, pe te ke ʻi hē, ko e tuʻunga pē te tau fononga ai. Ka ko e mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau, talamai ko e fakaʻilonga eni ʻo e fielahi. Talamai ʻoku fielahi e ngaahi ʻofefine ʻo Saione. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e ngaahi tokāteline ia ʻa e fefine ko eni. Fefine hala ko eni ʻoku lave ki ai e folofola, ʻa ia ʻoku heka he manu fekai, ko ia ʻiate ia e ipu ko eni, ke ne fakainu ʻa māmani ʻo nau konā. Sai, he lotu faka-Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni, ʻoku nau tali ʻe nautolu e teuteu ko ē. No problems. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ʻe taha. Meʻa faʻiteliha pē ia ʻaʻau. Ka tau foki ki he folofola, ʻoku kehe pē ʻene fakamatala ia ʻana. Tau sio ki he lave ko ē tohi ʻa 1 Pita. Talamai pea ko honau teunga, ke ʻoua naʻa ngata ʻi tuʻa, ʻi he fio e louʻulu mo e ngaahi koula, mo e ngaahi kofu. Ka ke teunga ki he tangata fufū ʻo e loto. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he fakakaukau ʻoku lave ki ai e folofola. Teunga ki he meʻa ʻoku ʻikai ke ʻauha. Teunga ki he mata ʻoku angavaivai pea mo angamalū. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he lotu faka-Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ia, ko hai au, who am I, pea u ʻai e teuteu ʻo fakatatau ki he faʻahinga lēvolo ʻeku moʻui. Kau Kalisitiane, ko e fakahinohino ʻa e ʻaposetolo. ʻAi e mata angavaivai. ʻAi e mata ʻoku angamalū pea hā ia ʻi he faʻahinga tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Meʻapango ia, ʻoku hanga ʻe he fefine ʻo fakainuʻi ʻa māmani ʻo nau konā ʻi he uaine ʻo ʻene feʻauaki. Ka tau sio he taimi naʻe ʻaloʻi mai ai e tamasiʻi ki he maama ko eni. Taimi naʻe ʻaloʻi mai e tamasiʻi ki he maama ko eni, naʻa ne kei fai pē ikuna. Naʻa ne ikunaʻi pē ʻa māmani ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola kiate kitautolu. Ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi he mahuʻinga ko ē ke tau sio ki he tohi ko ē naʻe Fakahā. Naʻe feinga ʻa e manu fekai pe ko e feinga ʻa e tēvolo heni ke fakaʻauha e tamasiʻi ko eni, pe ke tāmateʻi e tamasiʻi ʻo fakatatau ki he lave ko ē ʻa e folofola. Naʻe aʻu pē ke nau tutuki he kolosi. Ka neongo ia ʻoku talamai kiate kitautolu, naʻe pekia, pea toe tuʻu ʻa Kalaisi pē mei he fonualoto. Pea koeʻuhi ko e ngāue ʻa e fili naʻe fai ko ē ki ai, naʻe toʻo hake ʻa Sīsū Kalaisi. Hili ʻene toe tuʻu, pea ʻoku talamai naʻe toʻo hake ʻa Kalaisi fakatatau ki he lave veesi 5, pea naʻe toʻo hake ʻa e tamasiʻi ki he ʻOtua. ʻO nofo ki hono nofoʻa fakaʻeiki. Hā leva meʻa naʻe hoko he taimi ko ia, naʻe ʻikai ke nau ikunaʻi ʻa Kalaisi. ʻI he folofola ʻoku ne talamai, naʻe hanga hake leva e tēvolo ki he siasi. Naʻe hanga hake leva ki he fefine, fefine fē, fefine tāupoʻou, fefine hoihoifua, fefine ʻoku teunga ki he māhina. Naʻe hanga hake ki ai e tēvolo, ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola veesi 6, pea naʻe hola e fefine ki he toafa ʻa ia ʻoku ʻi ai hono potu, kuo teu ʻe he ʻOtua koeʻuhi ke nau fafanga ia ʻi he ʻaho ʻe 1260. Sai, ko e kuonga eni ʻoku lēkooti he folofola, ʻa e kuonga ʻo e fakapoʻuli. Talamai naʻe tafoki hake leva ʻa e fuʻu ngata, pea mo e manu fekai ki he fefine, ʻikai ke lava ikunaʻi ʻa Kalaisi. Pea nau tafoki leva ki he fefine, ʻa ia ko e fefine ko eni ʻuhinga ki he siasi. Pea ko e fakatanga leva naʻe fai, feʻunga mo e ʻaho ʻe 1260. Pea ko e ʻuhinga ʻaho ʻe 1260 ko eni, ko e taʻu ʻe 1260, naʻe fakatangaʻi ai e siasi. Pea ko e lave ʻa e folofola ʻoku ne talamai, ko e kuonga eni ʻo e fakapoʻuli. Tau sio ki he mahuʻinga e lave e veesi. Pea naʻe foaki ki he fefine ʻa e kapakau ʻe ua ʻo e ʻīkale ke ne puna ki he toafa ʻi hono potu, ʻa ia ʻoku tauhi ai he kuonga, mo e kuonga ʻe ua, mo e vaeua mālie ʻo e kuonga. ʻUhinga e kuonga ki he taʻu ʻe taha. Kuonga ʻe ua ko e taʻu ʻe ua. Vaeua mālie ʻo e kuonga ko e hafe ko ia e taʻu. Te ke tānaki kātoa eni, te ke maʻu ai e 1260. ʻAho ʻe 1260. Pea fakatatau he lave ʻa ʻIsikeli vahe 4 veesi 6, ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tatau ia ki he taʻu ʻe taha. ʻA ia he lea fakakikite, naʻe feʻunga mo e ʻaho ʻe 1260, ʻa e fai ʻo e fakatanga ko eni, naʻe hola e fefine ki he toafa, pe ko e siasi. Naʻe ʻi ai pē kakai ʻi he toafa, naʻe ʻalu e kakai ko eni, nau tui mo falala ki he ʻOtua, pea neongo hono fakaʻauha, mo hono fakapoongi, meimei feʻunga e 40 miliona. Hono fakaʻauha ko e hā hono ʻuhinga, ko e huafa ʻo Kalaisi. Ka ʻoku tala mai naʻe ʻosi teuteuʻi pē he ʻOtua e potu he toafa ke fafanga e fefine. Naʻe ʻi ai pē kakai naʻa nau faitotonu pē. ʻI ai pē kakai naʻa nau tuʻu maʻu pē. Naʻe ʻikai ke nau ngaue, pea neongo e mate, ka naʻa nau tuʻu maʻu pē ki he ʻEiki. Tau sio ki he lave ʻa e folofola, hā leva e meʻa ʻa e tēvolo naʻa ne fai, tala mai naʻa ne puaki atu ʻa e vai ʻe he fuʻu ngata, naʻa ne puaki atu ʻe he ngata ʻa e vai mei hono ngutu. Ko e hā koā e vai? Ko e kakai. ʻA ia naʻa ne tukuange atu leva e kakai ke nau fakatangaʻi ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Pea ʻoku ʻasi ʻi he hisitōlia fakatatau ki he lave ko eni. ʻOku tala mai kiate kitautolu, neongo e fakatanga ko eni ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo tokoniʻi kinautolu. Pea ko e tokoni ko ē naʻe fai, naʻe tukuange ngutu ki he fonua, ke ne folo hifo e vai ko eni. ʻA ia naʻe aʻu mai pē ki he kuonga pea mo e taimi, naʻe ngata ai e fakatanga ko eni, pea fakamoʻui ai ʻa e tuʻunga ʻo kinautolu naʻa nau tui mo falala ki he ʻOtua ʻi he lotu ko eni. Pea naʻe tokoniʻi ʻa e fefine ʻe he fonua, pea matoʻo ʻa e fonua hono ngutu, ʻo ne folo hifo e vai ko eni. Ko e taimi eni naʻe hola ai ʻa e kau pilikimi ko eni ʻo nau mavahe mai, ke nau ō mai ki ʻAmelika. Nau mavahe mai pē mei he ngaahi fonua ʻIulope ko ē naʻa nau ʻi ai, nau kumi hūfanga, pea nau ō mai ʻo moʻui. Fakatatau ki he lave ʻa e kikite, tala mai naʻe fakamanga e ngutu e fonua. Pea ne folo hifo e kakai ko eni. Pea tau sio ki ai ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola, ʻa ia neongo ʻa e fakatanga, ka naʻe fakamoʻui pē kinautolu. Mei he 538 ki he taʻu 1798, ko e kuonga eni ʻoku lēkooti he folofola, ko e Dark Ages, kuonga eni e fakamoʻui, kuonga eni naʻe fakatangaʻi ai ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻi he ngaahi feituʻu, ʻi he fakahihifo ko ia ʻo Loma, naʻe ʻi ai ko ē kau Waldenses. Ko e hā hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko e tangata ko eni ko Peter Waldo. Tangata eni naʻa ne hanga ʻo liliu ko ē ʻa e Tohi Tapu, mei he lea ko eni naʻa nau ngāueʻaki e lea faka-Latina, ke lava e kakai ʻo ʻilo ki ai. Ko e taimi ko ē naʻa nau ʻilo ai ki he lau ko ia ʻa e Tohi Tapu mo hono ʻuhinga, naʻe ʻuhinga e tokolahi ʻa e pull out ʻo kau ai ʻa Martin Luther. Kau ai e kau tangata naʻa nau mavahe leva, ui kinautolu ko e kau liukava, pe ko e kau reformer. ʻO nau kamata leva ha tui foʻou, ko e hā hono ʻuhinga, ʻikai ke fenāpasi ʻa e ako ʻoku fai he siasi, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ka tau sio ko e mahuʻinga ia e fakakaukau, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻI he lave ko e folofola ʻoku ne tala mai he veesi 17. Pea naʻe ʻita e fuʻu ngata ki he fefine, ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono hako, ʻa kinautolu naʻe fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻikai ke lava he fuʻu ngata ʻo ikunaʻi ʻa Kalaisi. ʻIkai ke ne lava ʻo ikunaʻi e fefine. Naʻe kei moʻui pē moʻuifa ko ia, neongo e lahi e fakatanga. Pea ko e hā leva e tuʻunga ʻoku ʻi ai he ʻaho ni. Tafoki hake leva e fuʻu ngata, pe ko e fefine ko eni, ki he hako ko ia ʻo e fefine Fakahā vahe 12. Sai ko e hako ko ia e fefine he Fakahā vahe 12 pe ko e siasi, ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga ʻe ua ʻoku lave ki ai e folofola. ʻUluaki, ko e kakai ʻoku nau fai e fekau ʻa e ʻOtua. Fehuʻi pē kiate koe he ʻaho ni, pe ʻoku ke fai e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ua, ko e kakai ʻoku nau maʻu e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Tau sio ki he lave ʻa e folofola ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ke tau fai e fekau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku lave mai ʻa Sēmisi, kapau te mou fai e fekau, kae hala hano meʻa ʻe taha, ʻoku tau halaia kotoa pē. Naʻa ku lave ki ai ʻanepō, koeʻuhi ko ʻetau tauhi ko ia e Sāpate. Fekau hono fā ʻoku tau kehekehe tautolu ai. Tokolahi e kakai, ʻoku nau tauhi ʻe nautolu e Sāpate 12 ki he 12, ko e Sāpate ia ʻa e manu fekai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha akonaki ʻa e folofola ki ai. ʻOku tokolahi leva e kakai, ʻoku nau tauhi e efiafi ki he efiafi, pe ko e ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ia ʻa e folofola. Fehuʻi ko ē te tau fai he ʻaho ni. ʻOku tau fai e fekau ʻa e ʻOtua, ko e tali ki ai ʻio, kapau ʻoku tau fai totonu. ʻOku tau tauhi ʻene fekau. Ko e fakaʻilonga eni e toenga siasi. Ko e fakaʻilonga eni ʻo e toenga kakai pe ko e remnant. Ko e kakai ʻoku nau tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe. ʻOua naʻa ke ngaohi ha meʻa fakatātā. ʻOua naʻa ke takuanoa e huafa ʻo Sihova. Manatu ki he Sāpate ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Talamai kiate kitautolu, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. ʻOua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. ʻOua naʻa ke manumanu ki ha koloa ʻe taha ho kaungāʻapi. ʻOku tau tauhi e fekau, pe ʻikai? ʻI ai nai ha fekau ʻoku tau halaia ai? Kau Kalisitiane, ko hono taimi eni ke tau liukavaʻi ʻetau moʻui, kapau ʻoku ʻikai ke tau faitotonu. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e toenga siasi ʻoku nau tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. ʻE meʻapango ʻi he ʻaho ni, lahi e ngaahi fekau ia. Liliu, liliu e fekau ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻe ʻosi kikiteʻi pē he folofola ʻe liliu he tokolahi e fekau, pea muimui ki ai ʻa e tokolahi he ʻaho ni. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi he lave ko ē veesi 10, ke tau sio pe ko e hā koā e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. Talamai, pea ne u mape hifo ʻi hono lalo vaʻe ke hū kiate ia, pea ne pehē mai kiate au, Vakai, ʻoua, he ko ho kaungā tamaioʻeiki au. Pea ʻoku ou ʻi ho kāinga, ʻoku mau maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Hū ki he ʻOtua, he ko e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi ko e hā? Ko e Laumālie ʻo e kikite. Kau Kalisitiane, ʻoku ou fiefia ke fakahā he houa ko eni ʻa e kaveinga ʻo e polokalama ko eni, ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa. Ko e Laumālie ʻo e kikite. ʻI he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne talamai kiate kitautolu ke tau ʻilo e kikite, he ʻoku lave mai e folofola ʻo ne talamai ʻa e fakakaukau ko eni ʻe tau sio ki ai. He tohi ko ia ʻa Lea Fakatātā ʻoku ne ʻomi e fakakaukau ko eni. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha kikite, ʻoku malaʻia hoku kakai. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau sio, koeʻuhi ko e tohi ko ē ʻa Fakahā mo e tohi ʻa Taniela, ʻoku na hanga ʻo ʻomi e ngaahi meʻa ko e kikite, ʻoku ne tala e ʻaneafi, ʻoku ne tala e ʻaho ni, ʻoku ne tala e ʻapongipongi. Ko hono ʻuhinga ʻoku lave ai e folofola ki he kikite. Pea ko e ʻuhinga ʻoku talamai, ko eni e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata pē hoʻo tauhi e fekau, kae maʻu pē mo e Laumālie ʻo e kikite. ʻOku tau ako nai e kikite pe ʻikai? ʻOku tau hoko nai e kikite ko e fakamoʻoni ʻiate kitautolu pe ʻikai? Kau Kalisitiane, ʻoku ou tui ko e fakaʻilonga ia e toenga siasi, ʻa e kakai ʻoku nau tauhi faitotonu ki he fekau ʻa e ʻOtua pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou fie ʻomi e fakakaukau ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, kapau tau fai kotoa ʻa e fekau kae hala he fekau ʻe taha, ʻoku tau halaia kotoa pē. Kapau tau hao he ngaahi ʻū fekau ko ē, kae ʻikai ke tau tauhi e Sāpate ʻo e ʻOtua, talamai ʻoku tau halaia ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Talamai pea naʻe ʻita e fuʻu ngata ki he fefine, ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono hako, ʻa kinautolu pē ʻoku fai e hā? ʻA e fekau ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku fiefia pē au ke u hanga ʻo tala ʻi he houa ko eni, ko e taha ia e meʻa ʻoku fakamamafaʻi he moʻoni ko eni ʻo e folofola ʻoku mau tui ki ai, ke mou tauhi faitotonu e fekau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻuhinga ke tau tauhi ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻIkai. Ko e ola eni ʻetau maʻu e moʻui. Ko e ola eni hono fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe Kalaisi, pea ko hono fua te tau tauhi ʻene fekau. Ka ʻi ai ha tangata ʻe taha naʻa ne talamai kiate au, kuo ʻosi tali ʻa Kalaisi, taʻu ʻeni ʻe fiha kuo ʻosi. Pea u talaange kuo ʻosi papitaiso, talamai teʻeki ai. ʻOku teʻeki ke tali koe ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e tali ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ngata pē he tali ʻaki hoto ngutu, ka ʻoku hā heʻete tōʻonga moʻui. Ko e tali ʻo Kalaisi, ʻoku te toe tauhi mo e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e ola ia ʻete tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻete haʻu pē ʻo tali ʻa Kalaisi, kae ʻikai ke te tauhi ʻe kita e fekau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu heni, ko eni ʻa e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene kakai. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fekau ke tau tauhi ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Ka sio he lave veesi ko eni, e faʻa kātaki e kakai māʻoniʻoni, ʻa kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu pea mo e tui kia Sīsū Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomi e fakalotolahi ko eni kiate kitautolu, he koeʻuhi ko e faʻahinga moʻoni ko eni mo e tui ʻa e folofola, kuo pau pē ke tau tauhi ʻene fekau, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ko e siasi ʻo e ʻOtua, talamai ʻoku fakamāmani lahi. ʻOku ʻiate au e ongoongolelei taʻengata ke malangaʻi atu kiate kimoutolu ʻoku nofo ʻi he māmani, ki he puleʻanga kotoa pē, ki he faʻahinga kotoa pē, ki he lea kotoa pē mo e kakai kotoa pē. Naʻa ku lave ki ai ʻi he ngaahi pō kuo tau sītuʻa pē mei ai. ʻOku mau kau he kōmiti, ʻoku mau fakataha. Pea ko e kōmiti ko eni ʻoku sea ai ʻa e Kātinali. ʻOku sea Kātinali he kōmiti ko eni. ʻOsi ko ē ʻa ʻemau talanoa felāveʻi mo e tau ko ē ʻi Ukraine pea mo Lūsia, pea fehuʻi mai he kakai, ʻoku ʻi ai foki homou siasi ʻi Ukraine? Ko u talaange ko ia. ʻOku ʻi ai siasi ʻe 800 tupu. ʻOku ʻi ai homou siasi ʻi Lūsia? Ko u talaange ʻio, ʻoku ʻi ai ʻemau siasi ʻe 400 tupu. Kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko ha lau siasi. Ko e poini ʻoku mahuʻinga heni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku fakamāmani lahi. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku talamai he folofola ki he faʻahinga, ki he lea, mo e kakai, mo e puleʻanga. ʻOku ʻikai ko e foʻi lea faka-Tonga ʻataʻatā pē te tau nofo ai pea tau ngata ai pē siasi. ʻIkai. Kuo pau ke ʻave ki he lea kotoa pē ʻi māmani, ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Pea ko e mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ka ko e moʻoni pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku fakamāmani lahi. ʻE aʻu atu ki he faʻahinga kotoa pē, ki he lea kotoa pē, mo e kakai kotoa pē. Pea ko e kaveinga ngāue ia ʻa e moʻoni ko eni. Ko hono tuʻuaki e ongoongolelei ko eni ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai, pe te ke tali, meʻa tauʻatāina pē ʻaʻau. Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau. Talamai he kuonga fakaʻosi, lea fakapatonu mai e Laumālie ʻe hē niʻihi tokolahi ʻe tui. ʻI he ngaahi kuonga fakamui ʻo nau tokanga ki he ngaahi laumālie fakahala mo e akonaki ʻa e kau tēvolo. ʻI he ʻaho ni, ʻoku hoko ia. Muimui ki he ngaahi akonaki ʻa e kau tēvolo. Muimui pē ki he anga ʻetau fakakaukau, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane lave ʻana ia ʻo felāveʻi pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he mahuʻinga e fakakaukau hono ʻomai kiate kitautolu ʻe kau Kalisitiane. He taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa e faingataʻa ko eni, pea kamata leva ke fakafehuʻia, pea mavahe leva e tokolahi mei he sinoʻi moʻoni ko ia ʻo e siasi ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e hisitōlia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻe kau Kalisitiane ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe Selemaia, ke tau kumi ʻaki ʻa e kotoa hotau loto, ʻoua naʻa tau ngata pē pea tau fiemālie he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ka tau foki ki he folofola, ke tau kumi ke mahino kiate kitautolu. Pea neongo pē hoko eni ko ha ngaahi faingataʻa kiate kitautolu, pea mahalo pē naʻa aʻu atu ki ha taimi hoko mai e fakatanga kiate kitautolu, ka koeʻuhi ko e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻinasi ai ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Naʻe feinga kinautolu ko eni ke taʻofi ke ʻoua naʻa tutu e folofola. ʻA e meʻapango ʻi he ʻaho ni, tokolahi e kakai ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fakaʻapaʻapaʻi. Pea ʻoku hā pē heʻetau moʻui he ʻaho ni, ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi koā e folofola, ke tau muimui ki heʻene fakahinohino pe ʻikai. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi ʻulungaanga pea mo e natula ko eni ʻo e siasi ʻo fakatatau ki he lave ko eni. ʻUluaki, kakai ʻoku nau fai e fekau ʻa e ʻOtua. Maʻu pea mo e tui ko ē kia Sīsū Kalaisi. Malangaʻi atu e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. ʻOku fakamāmani lahi. Naʻe hū mai e moʻoni ko eni ʻi he hili ʻa e fakatanga mo e taʻu 1798 ʻa e toenga siasi ʻo fakatatau ki he lave ko ia ʻa e folofola. Ko e fehuʻi, ko fē koā e siasi ʻoku tau kau ki ai? Ko e siasi ʻo e folofola, ʻoku ua pē. Fefine pē ko ē ʻoku hoihoifua, pea mo e fefine ko eni ʻoku feʻauaki. Ko fē feituʻu ʻoku tau ʻi ai? Ko fē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai? Ko e 45,000 ko eni. Ko fē hala ʻoku fai ki ai e muimui? Kau Kalisitiane, ʻoku fie ʻomi e fakakaukau ko eni ke tau sio ki ai. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ko e taha eni ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e fefine feʻauaki. Naʻa ne hanga ʻo fakahū mai ʻa e ngaahi palopalema ko ē ki he lotu faka-Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni. Ka te u fakatātā ʻaki pē fakakaukau ko eni, ko e papitaiso ko ia ʻa e kau leka. Ko e papitaiso ʻa e fānau, ko e tokāteline ia ʻa e fefine ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia he Tohi Tapu. Pea te ke lau ko e folofola ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻene hū mai, talamai ʻe ʻi ai e fakahala. ʻE hū mai mo e akonaki ʻa e kau tēvolo, pea ʻoku muimui ki ai e tokolahi. Pea ʻoku ou tui pē ko e tokolahi heni, ʻoku ʻikai ke nau fie fou nautolu he vai ʻo e papitaiso. Naʻa ku lave ki ai ʻanepō he tō folofola ʻa e tuʻi, ʻa ʻEne ʻAfio Laʻā kuo unga fonua. Pea ne tō folofola ke fakamahino ʻa e mahuʻinga ko e folofola, ke tau fou he vai ʻo e papitaiso, ko e papitaiso fakauku. ʻI he ʻaho ni, talamai he tokolahi, ngata pē he papitaiso ʻa e fānau. Ka tau foki he Tohi Tapu, ʻi ai ha meʻa pehē ai, ko e tali ki ai ʻikai. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku fai ai? Koeʻuhi, ko e tokāteline ʻa e fefine feʻauaki. ʻOku ou kole fakamolemole pē hono ʻomi e fakakaukau ko ia, ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻe kau Kalisitiane pea mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku hanga he lave ko eni ʻo ʻomai ke tau sio mo e ngaahi taʻu naʻe fakahoko ai. Naʻe aʻu pē pea mo hono liliu ko ia ʻo e Sāpate, pea ʻoku muimui ki ai e tokolahi he ngaahi ʻaho ni. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ka ko e hala ko ia ʻo e angatonu, ʻoku tatau ia pea mo e ulo mai ʻa e maama, ʻA ia ʻoku ʻāsili pē ʻene ulo ʻo aʻu atu ki he haohaoa ʻo e ʻaho. ʻE kau Kalisitiane, ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ni, ko fē meʻa te tau tui ki ai? Te tau foki ki he folofola, pe te tau muimui pē ki he tokāteline ʻa e fefine ko eni? Pea ʻoku ou tui ʻoku ou fie hanga ʻo poleʻi ʻa kimoutolu ʻi he pō ni he fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻi heʻetau fakatokangaʻi. Mahuʻinga e fakakaukau ne ʻomi kiate kitautolu. ʻOku ʻikai te ke ʻalu koe ki he siasi ke ne ʻoatu e moʻoni kiate koe. ʻOku ke ʻalu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ke kumi ki he folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo ʻoatu e moʻoni kiate koe. Tokolahi e kakai he ʻaho ni ʻoku nau ʻalu pē ki he siasi. Ko hono ʻuhinga, he naʻe tupu hake ai ʻeku tamai, pea tupu hake ai ʻeku faʻē, pea ko e lotu ia ʻoku mau ʻalu ki ai. Ka ko e fehuʻi, ʻoku fēfē pea mo e folofola? ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻalu ki he siasi ke tau maʻu ai e moʻoni, ke tau ʻalu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mahuʻinga e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke fakatefito e siasi ia he tokolahi. ʻOku ʻikai ke fakatefito e siasi ia ʻi he tokolahi pe ko e moʻoni ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi e lave ko eni, you can never base truth on a majority vote. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻoku moʻoni. ʻIkai ke tau base tautolu he tokolahi. Pea ʻikai ke tau base tautolu he hikinimaʻi pe ko e meʻa eni te tau ʻalu ki ai pe ʻikai. ʻOku ou fie hanga ʻo ʻomi e fakatokanga ko ia, he ʻoku ou tui ko e fakatokanga ʻoku mahuʻinga. Fakakaukau ʻe taha ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻalu ki he siasi koeʻuhi ko ʻene manakoa. He koeʻuhi e moʻoni ʻa e ʻEiki, heʻikai ke manakoa ia. Heʻikai ke tokolahi, heʻikai ke manakoa ia ʻa e moʻoni ko ia ʻa e ʻEiki. Te tau ʻalu pē ki he meʻa ʻoku tau fakakaukau ʻe fiti pea mo ʻetau moʻui he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fie ʻomi e fakakaukau ko ia ke tau sio ki ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke tau ʻalu ki he siasi ke pehē ko e faʻahinga moʻoni ko eni ʻoku approve pē he kau taki lotu. Ke hanga he kau taki lotu ʻo talamai ko e meʻa ʻoku moʻoni, ʻikai. Kau Kalisitiane, ʻoku fiemaʻu ke tau foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga naʻa ne talamai ke tau kumi ki he Tohi Tapu. Tau kumi ke loloto ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e selemuka pē, pea mo e seleloto, kae kehe pē ke tākoto. Ka kumi ke loloto, pea te ke ʻilo ai e moʻoni ʻa e ʻEiki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai kiate kitautolu he lave ko eni ʻa e tohi ʻa Saame, ko au Sihova te u fakapotoʻi koe, mo akonakiʻi koe ʻi he hala ʻa ia te ke ʻalu ai, ʻo fakahinohino koe ʻaki ho mata. Ko au Sihova te u hanga ʻo fakahinohino koe. Kapau pē ʻe tuku hotau hala ki he ʻOtua, te ne hanga ʻo fakahinohino, pea ne hanga ʻo tataki kitautolu he moʻoni ko eni. Ko e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻe kei moʻoni pē ia. ʻIkai ke ʻuhinga ia ʻo fakafalala ʻi he tuʻunga ʻo e tangata ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku taukaveʻi he folofola heni ki he toenga siasi. Kakai ʻoku nau tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, te mou fai ʻeku ngaahi fekau. Maʻu pē mo e tui kia Sīsū Kalaisi. Malangaʻi atu ʻene pōpoaki, ʻoku fakamāmani lahi, ʻoku talamai kiate kitautolu, pea mo e siasi hili ʻa e 1798. Fanongo lelei ki he lave fakakaukau ne ʻomai kiate kitautolu. Ko au ko e tauhi lelei, pea hangē ʻoku ʻilo ʻe he Tamai, pea ʻoku ʻilo foki ʻe he Tamai. ʻOku pehē ʻa ʻeku ʻilo ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, mo ʻilo au ʻe kinautolu. Pea ʻoku ou tuku hifo ʻeku moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻeku fanga sipi ʻi he ngaahi lotoʻā kehe, te nau fanongo ki hoku leʻo, pea te nau haʻu ki he ʻEiki. ʻE kau Kalisitiane, ko e ui ʻa e houa ko eni ke tau haʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau ō mai ʻo moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tau moʻui he tukufakaholo. ʻIkai ke tau moʻui ʻi he anga maheni. Ke tau moʻui he folofola ʻoku ne talamai, mou kumi lahi ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko ia te tau moʻui ai. Pea ko e lotu ia ʻoku ou hanga ʻo tuʻu ʻaki he houa ko eni. Ko e siasi ko ia ʻa e folofola. Ko ia te tau moʻui ai. Pea mo e mahuʻinga e fakakaukau ne ʻomai kiate kitautolu. Talamai ʻoku ʻi ai ʻeku fanga sipi ʻi he ngaahi lotoʻā kehe, te nau fanongo ki hoku leʻo, pea te nau haʻu. Fanongo lelei ki he lave fakakaukau ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 22 veesi 19. Kapau ʻe toʻo ʻe ha tangata mei he ngaahi lea ʻo e tohi ni, he ngaahi lea ʻo e tohi ni ʻo e kikite, ʻe toʻo ʻe he ʻOtua hono ʻinasi mei he tohi ʻo e moʻui, pea mei he kolo māʻoniʻoni, pea mo e ngaahi meʻa kuo tohi he tohi. Lave mai folofola, kapau he ʻikai ke u tala atu eni, Kapau ʻe toʻo e moʻoni mei he folofola ko ena ʻa e ʻOtua, talamai ʻe toʻo ʻe he ʻOtua hoku ʻinasi ia mei he moʻui taʻengata. Fiefia pē ʻoku maʻu e faingamālie ke vahevahe atu e pōpoaki ko eni, pea mo e ongoongolelei ko eni. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai, houʻeiki fanongo, meʻa tauʻatāina pē ʻaʻau. Kae kehe pē ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua ke ʻave ʻene pōpoaki ʻi he totonu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha fakamatala ʻaʻaku, ka ko e fakamatala ʻa e folofola. Ke tali e fakakaukau ko ia pe ʻikai, ko e meʻa tauʻatāina pē ia. Mahuʻinga e fakakaukau ko eni ʻe kau Kalisitiane ʻoku ou fie lave ki ai. Ha taha te ne fie fai ha fili ke kau ki he moʻoni ko eni e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he pō ni. Te u hanga ʻo fakaafeʻi koe, kapau ʻoku ke fie kau ki he moʻoni ko eni. Kapau te ke ʻalu ki Loma, ʻoku kei tuʻu ai e fuʻu ʻīmisi ko eni e Kolosiume ko ē ʻi Loma. Ha meʻa naʻe ngaohi ai e Kolosiume ko ē. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e Kolosiume ko eni ʻoku meimei mita ʻe 188. Pea 156 ʻa hono fālahi e fuʻu building ko ē. Pea ʻikai ke ngata ai ko hono māʻolunga, ʻoku ʻi he 57, mita 57 ki ʻolunga. Ka tau sio ki he ʻīmisi ko eni ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e capacity e fuʻu ʻēlia ko eni ʻoku feʻunga pē mo e toko 50,000, te nau hao ki loto ʻo mamataʻi e sipoti ko eni. Ka ko e hā e meʻa naʻe faʻu ai e feituʻu ko eni? Naʻe faʻu e feituʻu ko eni ko e mamataʻanga sipoti. Pea kamata mei ai e faʻahinga polokalama ko eni ko e Gladiator. ʻA ia ʻoku ʻasi mai ʻi he ngaahi ʻaho ni, ka ko e Gladiator naʻe kamata mai pē mei he feituʻu ko eni. Ko e taimi eni naʻe ʻomi ai e kau pōpula, ʻe ʻomai e kau pōpula ʻe 100 he ʻaho kotoa pē. Pea tukuange atu ke nau fetakai mo e fanga monumanu fekai. Pea kapau te ke hao, pea ke tauʻatāina mei he nofo pōpula. Kapau te ke fai e tau ko eni mo e tafaʻaki ko ia ʻe taha ʻa ia ʻoku ʻoatu ko ē he puleʻanga Loma, ke ke fakahoko e tau ko ia. Kapau te ke hao ai, ke tauʻatāina. Naʻe meimei ko e toko 100 ʻe ʻomai ʻi he taimi kotoa pē ʻoku nau ō mai ke mamataʻi. Pea naʻe mate ai e tokolahi ʻauha ʻi he Kolosiume ko eni Loma. Ko e hā e meʻa naʻe ngata ai? Naʻe ngata ai ʻa e polokalama ko eni koeʻuhi naʻe ʻi ai ha tangata naʻa ne maʻu e toʻa feʻunga he ʻaho ko eni ke ne tuʻu. Pea ʻoku tohi eni he tohi ko ia ʻa e hingoa e tangata ko eni ko Telemakasi. Pea ʻoku hingoa e tohi ko eni ko e Living on the Ragged Edge. Pea ʻoku tohi ai e hingoa e tangata ko eni. Ko e tangata ko eni naʻa ne tohi e tohi ko eni ko Charles Swindoll. Kapau te ke hanga ʻo kumi ki ai. Hingoa e tangata ko eni ko Telemakasi. Naʻe haʻu ia mei tukuʻuta. Pea ko ʻene fie haʻu ke haʻu ʻo sio he polokalama ko eni. Pea he ʻaho ko ē naʻe haʻu ʻo sio ki he mate ko ē ʻa e kakai ko eni. Pea naʻe tangutu ia ʻi ʻolunga. Pea ne lele hifo e tangata ko eni heʻene sio ki he meʻa ʻoku hoko. Pea mo ʻene kaila pē ʻo pehē, ʻi he ʻaho ko ia, ʻaloʻofa mai ʻEiki. ʻAloʻofa mai ʻEiki. He meʻa ʻoku fai he kakai ko ē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fie fanongo atu ki ai. Ka naʻe toe hifo pē tangata ko eni ki lalo. Pea mo ʻene kaila pē, ʻaloʻofa mai ʻEiki. ʻAloʻofa mai ʻEiki ʻi he faingataʻa ko eni ʻoku hoko he ʻaho. Pea naʻe fanongo ki ai e kakai ko eni. He taimi naʻa nau fanongo ai ki ai, naʻe tuʻutuʻuni he kau taki ke puke mai e tokotaha ko eni. Pea naʻe puke mai e tokotaha ko eni pea fakapoongi he ʻaho ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻa ne challenge ʻa e faʻahinga mafai faingataʻa ko eni, e faʻahinga mafai fakatikitako ko eni ʻi he ʻaho ko ia. Pea ʻoku tuʻu he hisitōlia he ʻaho ni, naʻe talu pē mei he mate e tangata ko eni, pea mo e taʻofi ai e polokalama ko eni. Ka ʻoku kei tuʻu pē Kolosiume ʻi Loma, ʻoku holoi tounga pē hono mamataʻi. Ka ko e ʻuhinga ʻene taʻofi, ko ha taha naʻa ne maʻu e toʻa ko eni, ke ne tuʻu he ʻaho ko ia. ʻI he pō ni ʻoku ou fie fai pē ha ui, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻetau foki ki he siasi ʻo e folofola. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie kau he moʻoni ko eni ʻi he pō ni, ʻoku ou fie hanga ʻo fakaafeʻi koe ke meʻa ki ʻolunga. Kapau ʻoku ke tui ki he folofola ko eni, ʻe fai hono tuʻuaki he houa ko eni. ʻI ai ha taha heni, ʻoku ne maʻu e toʻa feʻunga ko ia ke tuʻu he ʻao e kakai ko eni, pea ke ne tali e fakaafe ko eni. ʻOatu e fakaafe ke meʻa ki ʻolunga. Fefine ko eni, hoihoifua. Ko ia ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e siasi ia ʻo e ʻEiki. ʻI ai ha taha pehē? ʻOku ne maʻu e toʻa ko ia he houa ko eni. ʻAlu ʻo fakahaofi ke meʻa ko ē. ʻI ai ha taha? Tui pē ʻoku ʻikai ko ha fili ʻoku faingofua. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo poleʻi hoʻo moʻui he pō ni. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha heni ʻoku ne fie tali e fakaafe ko eni. Talamai ʻoku ʻi ai ʻeku fanga sipi he ngaahi lotoʻā kehe. Te nau fanongo ki hoku leʻo pea te nau haʻu. Ko e faingamālie. ʻI ai ha taha ʻoku ne fie tali e fakaafe ko eni. ʻAlu ʻo fakaafe ke meʻa atu ki ʻolunga. ʻI ai ha taha pē? Fie fakaongo fakaʻosi atu e fakakaukau. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne tali e fakaafe he houa ko eni ke muimui he siasi ko ia ʻo e folofola, ʻalu ʻo fakaafe ke meʻa ki ʻolunga he houa ko eni. ʻI ai ha taha? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Faʻē ko eni, he talavou ne loto toʻa ke tuʻu he houa ko eni. Toe ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu e toʻa feʻunga ko eni ke tuʻu he ʻao e kakai ke fakamoʻoni ʻene tui ki he ʻEiki? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ke fie tukuange e faingamālie ke ʻalu, ka te u hanga ʻo poleʻi hoʻo moʻui pea mo ho laumālie he houa ko eni. He ʻoku ou tui ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau fai ha fili, lolotonga ʻetau kei maʻu e faingamālie. Toe ʻi ai ha taha heni ʻoku ne fie tali e fakaafe ko eni? ʻAlu ʻo fakaafe ke meʻa ki ʻolunga. Kimuʻa ke fai haʻatau lotu fakaʻosi. ʻI ai ha taha pē? Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi kiate koe he houa ko eni, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai. Ka mau ako hoʻo folofola pea mau ʻilo ʻa e mahuʻinga ke mau muimui ʻo fakatatau mo e fakahinohino ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Mau kole fakamolemole kapau ʻoku mau maumauʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona pea mo hoʻo fekau kiate kimautolu ke mau muimui ki ai. Ka ko ʻemau lotu ʻe Tamai ke ke hanga ʻo tāpuekina ʻa e siʻi ngaahi laumālie ko eni ʻoku nau fai e fili ke nau kau ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ke hanga ʻo tokoniʻi pea ke tāpuekina ʻenau tuʻu fakamakatuʻu ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa hoʻo ʻAfio. Tokoni mai ʻEiki ʻo ke kau fakataha mo kimautolu he pō ni. Kau mai kinautolu kotoa pē kau fanongo, mau kau fakataha. ʻIkai ke ngata pē he houa ko eni, ka kiate kinautolu pē mei he ope. Mau lotu ʻe Tamai, ke ala atu e toʻukupu ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuekina kimautolu ʻi he efiafi ni, pea mo e toenga ngaahi fatongia ko eni ke lāngilangi pē ʻa hoʻo ʻAfio, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. ʻE kole ki he kau hiva ke nau lava mai ki muʻa ni ʻo ʻomai ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi. ʻE hili pē eni, ʻe kole atu kiate kinautolu ko eni nau tali e fakaafe ko ē ke nau fou he vai ʻo e papitaiso, mou toe fakataha mai pē ki muʻa heni, ke tau fakahoko pē ʻetau lotu kimuʻa ke fakakakato e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō. Fakafetaʻi ko hoku fakakoloa. Neongo ʻa e hulufa ʻe faingataʻa. Fele mo fafo ʻe fakafeʻatungia. ʻIo ʻEiki te u kei hiva mo fakafetaʻi pē. Pea ke u ngāueʻaki, ngāueʻaki ʻa hoku foaki, foaki fakalaumālie. Laumālie. Ofe mai ʻEiki ʻo nofo ʻi he moʻui ni. Te u maʻu hai ʻi mo ha mālohi. Tamai, ke u lava ʻo talaki ʻa hoʻo kelesi ʻi he lolotonga ʻo ʻeku kei moʻui. Ko koe ʻa e makatuʻu, ʻEiki. Kehe pē ke u aʻu atu. ʻApi kū. ʻEiki. ʻEiki ʻo nofo ʻi he moʻui ni. Te u maʻu hai ʻi mo ha mālohi. ʻE Tamai, ke u lava ʻo talaki ʻa hoʻo kelesi ʻi he lolotonga ʻo ʻeku kei moʻui, ʻeku kei moʻui ʻi he lolotonga ʻo ʻeku kei moʻui. ʻI he lolotonga ʻo ʻeku kei moʻui. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu he houa ko eni ʻa e hala fononga ʻo e polokalama ni pea mo e tataki ʻa Hoʻo ʻAfio. Pea ko ʻemau lotu ʻe Tamai ke lāngilangi pē ʻa e ʻAfiona. Ka ke ʻafeitolalo ʻo tāpuekina mai e houʻeiki fanongo ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ni, ʻo pehē ki he kāingalotu ʻo e Siasi. Pea tautefito ki he ngaahi laumālie ʻoku nau kavekaveaʻi ʻenau tui mo ʻenau fili, mo ʻenau fili ke nau fou ʻa e vai ʻo e papitaiso. ʻOku mau lotu ʻe Tamai, ke ʻafeitolalo Hoʻo ʻAfio kae fakapulupulu kinautolu ʻaki e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ke tokoni ʻo tāpuekina, koeʻuhi he ʻemau ʻilo ko e hala fononga ʻoku lahi hono fili, pea mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. ʻI he tokoni ʻa e ʻAfiona ke mau ikuna ʻo fakatatau ki hoʻo ikuna. Tāpuekina e houʻeiki fanongo kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he houa ni, ʻumaʻā kinautolu ʻoku meʻa mai pē mei he ope. Pea pehē ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku alasi ʻe he ʻAfiona, mau lotu ke tāpuekina kinautolu ʻe hoʻo ʻAfio. ʻA e polokalama kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he efiafi ni, timi ko ia e moʻui lelei, mau fakamālō he fakautumauku ʻo e fatongia pea mo e fakahinohino. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi kau hiva, hangē ko e hiva ʻoku mau kau fakataha ai, ʻoku mau lotua ʻa e tokoni mo e tataki ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina kimautolu fakafoʻituitui, ʻo ʻunu mai ki hono fakaʻosinga e polokalama ko eni, ʻi he feitaulalo ʻa e ʻAfiona, kae fakamaama mo ke tataki ʻemau moʻui. Fakamolemole ʻa e tōnounou, ʻaloʻofa mai ʻo kau fakataha mo kimautolu, ʻomai e kulupu ʻoku nau fai e feilaulau he pō ni, ke tāpuekina ʻe he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ke tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe maʻu homou ʻofa he kakai ni, tutuku mo kimautolu ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kole pē ke kiʻi fakatātā pē sea ko eni. ʻE kole atu kiate kinautolu ko eni naʻa nau fai e fili ke nau fou he vai ʻo e papitaiso, ʻe mou fakataha mai pē ki he tafaʻaki ko ē, ke tau kau fakataha pē ai he efiafi ni, pea tau toki hoko atu ki heʻemau meʻatokoni. ʻAi, mālō. Ke puke pē ʻa e faingamālie ko eni, ke u